ham mo ati ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu ka thangvah e. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, ei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Singsun mi cheng lunggito in, nangma vahchoi la ka sao ve. Nei mandohna chan uva nei man diuvin ka hung kipe uve. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, ei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu ka nei kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, ei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai, ka chunga thil hung lhung ji ho hi ka hethem ji poi, nangma thilgon hethem louvin na chunga kana lunghang ji, kei a dia aphajo kana he ji poi. O Pakai, nei hil in, thil ka hethem na ding, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa, hethem louvin Pakai, lhahsamnan ka nei lou. Pakai, nangin na man nom ho na malngim jing, ahaga cheh jing theina dingin, doh thei ding le lamkai thei ahina dingin, nangin na lhacha ding na hin khoukhah jin. O Pakai, nei hil in, thil ka hethem na ding, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na na koisa, hethem louvin Pakai, lhahsamnan kanei loi. Pakai nang in nu le pa pha neipeh jeh in, lamdih lam eina komu lhonin, tahsa lam le lhagao lam pi dih phapen, Pakai na chunga ka lunglhai tange. O Pakai neihil in, thil kahet them nading, mihem thilgon nanggon abang jipoi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa, hethem louvin Pakai, lhahsamnan kanei loi. Kagel sanga phajo neigelpeh in, eigon sanga sangjo neipui Pakai. Neipui dan hi kahethem ding, kaplou thei kahipoi. Idia ibang loma neingailut ham? Ipi kahim Pakai nanga dinga? Neichu dan le neiman nom dan don hi neidon jitai. Kabol theina ima kajou thei poi. Kachena le thepna michan phalou. Katahsan jing Pakai nangman kagel khel lam neipui. Idia ibang loma neingailut ham? Ipi kahim Pakai nanga dinga? Neichu dan le neiman nom dan don hi neidon jitai. Keiya dingin lampi pha neikomun, aling le khao jing chung neilamhil jin. Kahat louna neivepoi Pa, nacha kalom jipoi. Idia ibang loma neingailut ham? man thei dia nei hen hi. Pom ding in la hing jou pong ting. Ding lai hat lou nei mangcha hi. Mosi banga ka mol ka hi. Sangan bangin nei mangcha in. Pon lhok mite chutpha bang kei. Mitcho khomu ka nei mangchan. Abba, Hepa, tin ka kou ve. Nei vangbohna na ngai hen. Ka hatna din gimna nei pen. Letna sangin nangma ka lheng. Mosi banga ka mol ka hi. Sangan bangin nei mangcha in. Insung lang ngai bol ding hoi jong le, tuni hin pute uvin langa hin hol nom tah a bol diu chun insung lang noh pha cheng chung sangin lang jo hin kin eiho kin na mang uvin tin. Ahi ding dol tah le jan lhai kin u hi jan lhai bol ding u hi jong le go le dai ho ji le kigon le ijakai hung hahsa jeh chun tuin ka hi eiho kin i chai lou uva ahile, i nupa teu, ahilou le i pu teu hi chat lo thei lou ding ahi jeh uva chu. Bu neh ding hihen lang tui don ding jong le eiho kin i chai masat u ngai hi. Hichun eiho kin hi ana kibol doh uvin tin. Chu chu hung kichai teng le, eiho kin hung kichai teng le, i nupa teu, i pu teu vin eigonpeh dungjui uva chu. Bu i neh ding u chuteng le, bu neh jou phat chomkhat jou teng le, pu teu vin kin ahin gon uva ahile, amaho kin a chu aban i chelhah ding u hinte. Tuni hin eiho chonna ngai dol a chun naopui tiuvin. Hilang jong tute vang thumpehna maicham ti puten banner kilom tah eigonpeh uvin. Tunia hi Chinemhoi Elias Sarah Haokip toh, Mangkhuno Elias Noah Haokip pute na puina kin gon ahi toh kilhon a chun tuni hin naote ni kipuina kin na, naopui iti ti ngai le, nidang lai a chun tehse thusei dan ga kitho le, eiloi neo lai a chu nao kipui ahile, pon mong mong khat a chu nao kipui jui jui hi. Kei jong pon mong vom khat a ipui u ahi, kan het lai in. Cha chu i pute hin vohcha amaho seidan le salei ti bep khat in meli peh uva kong in tanbo peh uva hin kipo jui jui. Hiche khang chu ana che che in, tulai khang in tehse ho tampi in iti naopui na tho u ja tia lungdong tampi tah um jiuvin. Ahin, hiche kasei nom chu leiset hi kikhel jou kei hitai bon che kei a. Leiset in akikhel, kikhel ta, thil jouse kikhel ta, amani kikhel lou lai ho chu ahile, leiset in adalhah ho joh ahi. Hia chu tunia hi, tulai khang a ipi bol kit uvam ti ahile, alim in aumpoi, naopui hi custom uva jong. Hiche hiding ahi ti jong atum in aum tapoi. Hiche lai khang chun in phatavin, tunia jong hi, golui lang jap ho kaga ve nai le, hepa Jampao hi ahen pen tunia kikhom ho lai pen ta in tin, amaho hin datmo thim mai thei ui. Ahivangin tulai khang a hi khang kikhel dungjui jui a chu, eihon jong ikhen ji jiu hi a chu tunia hi, amin chu naopui hi, ahivanga, ijakai jouse tunia, Naote ni kahin puinau ho jouse hi kahin phondoh ding u, chuteng ngailut thilpeh jong kahin bol ding u ahi. Hiche chu khatvei hut khat na hung kichai ding ahin. Puten kin ahin lah phat uleh phat khat ipeh kit ding u ahi. Chuphat le avat sese kahin bol kit ding u ahi. Patna dingin, tu chapa, be chapa, Hoithang, taona hung manpeh uvin tin. Chuteng le keihon kakin u kahin pat ding u, cha jong idon khom ding u keiho cha. Chuteng le aban ngailut thilpeh ho le, tuni naopuina kahin kipoh ho kahin phondoh kit ding hinte. Tuhin be chapa, Hoithang taona hin manpeh uvin tin. Tuchung chun chai ren, gunsa na koi uvin lang taona kichai chai le nahin hop diu tante. Ka Pau Pathen, ngailutna dimsetna lungsetna kachang uvin. Vannoi leiset boina tamtah um jongle tuni nikho a, keiho jong pute anga, ka Pa, naopui bol thei a damna neipeh jiuvin namin thangvahna koma kipa thu sangtah in kahin lhut uvin kahi. Tuni phatna naopui program phat chomcha kahin man diuvin chung uva nangin kabol khel kasuhkhel ho vang neingaidam un. Naloupina hijo hen tin, athisan theng a eilhan u ka Pakai Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Kiphondohna hi kanei nom u ahivanga hi mi um nailou a kiphon jong chu themcha khat bou na um nalai diu ahin. Ihelou hon, ahe hon kidoh uvin ti theilou jeh a chu, itam phat uleh, ijon ho kin langa kin kanei phat uleh kiphong tauvinge. Tunia isei bang uvin, Chin M Hoi Elias Sarah Haokip toh, Mangkhono Elias Noah Haokip pute in a kahin puinauva, keihon jong pute in naote ni kahin chonlut soh toh kilhon ahin, tuni hin amaho vangnei thumpi diu ngehna toh lhon a, tunia hi amani min a nana kichin ding uvin, thil naopuina ti tau hitin. Steel almirah khat, jan hin langa hung lhung tan lang khun akikoi in. Chuchu bepa in, hin hetpeh uvin tin. Anina chun, ortho mattress, tulai a gu le chang na chet chun ho, alup jong le dam jeng. Chua chu pute insunga din kahin pouvin. Belsa khat hi, mattress chu jan a ipolut ta chu na. Bedsheet. Bedsheet hi mattress ijo phat le lah tha tauvinte na. Bedsheet jong kahin po tha uve. Mattress chunga pha ding, ti di dan hi. Abanin belsa khat kahin po got u le, gon le dai toh, keiho dei chu le bazar a ho kadei hiuvin. Pute koma po dinga chu akisung mong mong. Tulai a bel akilhei tho mong mong ho kadei u. Keiho dei mong mong chu kahin po got u le, bazar a cho ding ti vang le chu dimchang a um ahin. Ahivangin bazar a ho chu pute na po dingin kanom pouvin. Kasunsah u le kichai jep nailou hi. Chuchu jing le thai le kahin chai phat phat le kahung thah ding u hin tin. Keiho jong hi nupaten langa hung dan hi hung them got dan kahiuvin. Tunia ama hi bu ni nehsah diu, sa kaneh kit diu. Achu bel tha kahung phat u jongle ipi ham khat chu kinedoh tei kit ding ta. Ama thang thang a kahin kikoi dan u hinte. Chuchu athu a kahin po u hintin. Athil vang chu ahile hung lhung nailou. Kahung thah diu ahi ti chu. Chengse chu naote ni, tunia pute in a kahin puinauva, kahin minphah thei ho chu kahin phondoh hintin. Tuhin, ngailut thilpeh, naote ni pute in a hung kipui toh kilhon a, tunia hi ngailut thilpeh ho kahin kou ding hintin. Lai a pi phase amasa a kabol ding u ahi. Kati bangin jolang kin inei, puten kin anei tengle, phat in peh kit uva, avat sese kabol diu ahi. Tua kibol teitei go jong la, la ding hung nailou hi jeh a chu. Ipi jongle masapen in, Pa Jampao insung mi upa. Henpen jong ahin, chuchu, kabenu in, pon, inam pon u khat, in sulpeh le kipa um inte. Abana hin, minu, tunia hiche insunga dia minu, Nu Kimkhoneng, minu ama hung ding in tin, Benu le Bechanu hung kitho uvin tin. Nu Kimkhoneng ma hi insung minu ahi. Abana na kiging ding ahin, Nu Nemkhoi, Nu Neo. Chu insunga dinga Nu Neo ahin, Nu Nemkhoi. Bana hung pe le pha inte. Tuni nilhum kei hi ichikin iman diu ahi a chu nomtah in kisau tin ana mang u te. Abana chun Nu Nemkhoi. Jole lim la kikoko sanga na vah tha ne tai bol hi. Minu toh, insunga Nu Neo. Sonum tahtah ahi hon e, tahsa hon hon lhingin. Abana hin, Nu Nemthennei, mi u nu. Nemthennei, mi u nu, dinpi le pha inte. Ama mi u nu ahi toh kilhonin, mi upa achapa ahitan, Thongjathang, mi upa, ama jong langa hung dinpi le kipa um inte. Thongjathang. Anai. Thongjathang hi mi upa ahi. Abana hin, Nu Lhingkhotin, wife of late Thangboi. Nu Lhingkhotin, wife of late Thangboi, um am, hung nailou na. Ahile, Simeon Thangjalam. Simeon Thangjalam. Mani suna din tol to taute. Abana hin, Nu Neikhokim, wife of late Thinkholun. Nu Neikhokim. Abana hin Thongjalet achapa. Pi tha jeng hon o, ti ve. Abana hi tua hi apeh peh a kahin kou ding tai. Pa Thangmang wife of, Pa Thangmang toh Veineikhoi. Hung dinpi le kipa um inte. Pa Thangmang toh Veineikhoi. Nu Veineikhoi toh Pa Thangmang. Kilkah mo bo. Kilom sele. Lim kila bo. Abana hin Pa Satkholen toh Manthenhat na. Mani. Hung dinpi kit le kipa um inte. Pa Satkholen le Manthenhat hin tin. Kino louvin nomtah in bol u te na. Abana hin, amani chate Thongmingo, te le Lalthensang. Lalthinsang. Thongmingou toh Lalthinsang jong. Thongmingou. Umlou na. Anu chu choisah jeng ta. Apa pe jeng o. Thongmingou toh. Lalthinsang la, Sasang la. Lalthinsang. Abana hin, Pa Lenjomang. Abana hin Pa Lenjomang. Ha, umlou ham. Ale. Lenjomang toh Lungousem. Lungousem a jong. Lungousem a jong. Lim kila vo. Asa khi dingin. Abana hin. Tuni kin ho jouse a hi. Alung ito uva ahile, eiho kin jouse navah theina dingin. Bepa hi alung kihol masat lou le theilou dingin. Bepa Sonminlal. Bepa Sonminlal. Ama hi tuna hung vaikon jousen alung kihol diu hinte. Gol le dai lai hita hen. Neipi jong. Benu. Benu umam. Benu chomcha khat le langai nung thei dam. Benu nga toh gomin. Tubul, Thangcha Khongsai toh. Tubul nu Kimi. Mani jong. Chomkhat hilanga hin hung kaltou ngai di dan e. Tucha Letkhotinthang. Benu hung tan, kipa ume. Tubul, Thangcha Khongsai. Lim kikap phat uvo. Tubul, Thangcha Khongsai. Tubul nu Kimi toh. Thangcha Khongsai apa na. Hai. Nge, nge. Kipa um che. Tubul nu hi Kimi ahi. Abana tucha Letkhotinthang. Tuchapa Letkhotinthang, chuteng le tuchanu. Ama choisah jeng vo, tuchanu a di chu. Nge. Hichan chu tunia kichai lou lai hin, chu kasei banga amaho jong hung vailhung lou lai um u ahin. Chuche amaho hung lhun teng uleh puten kin alah phat uleh phat ipe uvin tin. Aban ngailut thilpeh bol ban ho ibol be nalai ding u ahi ti chu. Phuning khat vei langa hung dinpeh kit uvin tin. Mattress u le dop le le hain langa khum ahi. Achung. Anom nom ne ka vet thei, achunga pha ding, ama ga peu te. Hiche hi, hiche chan chu kati bangin, hut khat in, hichan hin ngau hitin, amaho in, pute in kin ahin lah teng uleh, eihon ibol ban u hi, isut jom ding u hitante. Ti chu tunia, gamkon langa kona, Noah le Sarah, kahin puinau toh kilhona, ngailut thilpeh thei khamkham kahin bol u chu hintin, Hoi hijongle hoi a neisanpeh diu, pilhing hijongle pilhing ita neisanpeh diu. Ti chu, nupate, ahilou le pute, nua le Sara pute, pite ho koma kahin tepna hintin. Kati bangin nilhah langa aban kahin jom phat ule, keiho hi koi koi kahi ham ti hung kiphongdoh tauving kate. Tuin kiphong u jongleng, ihesa ngen sen nahi ding. Mi lhom nalai uvin, hung kikhungai jep intin. Chichan chu tuin kah dinga, naopuina, janlhah kin bol ding hijongle, gol le dai toh, avel vel ahilou na dinga chu, tuin kah ahi che kin hi, pute permission dungjuiya, kamu dungjuiya ken kibol u hintin, bolkhel aum le kingaithem u hitin, bolban ho jong nei bolsah jom kit ding u kakinem uvin, hichan chun, tunia kahung vaikon nau, kahin phondoh, kahin boldoh chu hinte. Tuhin amaho lang bepa koma phat pe taute. Kipa thilpeh hin nang kin le dong hote ho, phatecha kichai a, phatecha chai thei am ti jiuvin, Papa Pathen thangvah in hen lang. Tun, ahung kalsong ho tute dingin, tui le tui hile, jingkah in ahung vaikon ding jiu chun, ankong kana sem uvin. Tua hi chi, ankong hi so, tui le tui lou le sokhom ding, sokhom chai teng ule. Chomkhat rest ti daham, break ni lah diu, chuteng le chun program, main program a chun ni lut diu in tun. Phat jouse khum khan le, ankong, an nehna dingin, Pa Jampao in taona hin manpi u le, ti kan kou ve. Ka Pau Pathen, tunia, Neneu le Lelen, phattheina bohna, amana kona ka tupau le ka tunu, ka kasamu dungjuiya pute na kipui ding ti chu. Tuni hin, hiche insunga, na sopa Satkholen, ama insungin molson kamu uvin, tute hi, ina pina ahung vaikon uva Pakai nangman nahin chen a, damsel a kipah tah a, pute in chan gei nahin puilut thei jal in, ka kipah uvin namin ka thangvah uvin ahi. Tuni hin, ka tute niu, ka ngailut tau, ka hepi tau, ka tute niu hi. Pute na hung kipuina, ahung vaikon ka tute hovin. Ngailutna jal a thilpeh jat chom chom te hung ihin peh uva. Vailhunna program te ho. Mangchai thei nei koi jal uvin jong ka kipah in namin ka thangvah in ahi. Tua hi tahsa in kan jon diu ahitan. Sun lam teng le insung mite a kona program jong kanei kit nalai ding u ahin. Kamau a neipui uvin lang. Mihem kahi jiuva. Nelou chalou donlou thei kahi pouvin. Tua kahin neh ding u. Tahsa in te ho hi phatthei neibohpi uvin lang. Nachate dinga damna inkong, kipana inkong hin sosah dingin nakhut a kalhan in ahi. Tunia tute hoa kona vailhunna program ho kitup tah, kipah tah, thanom tah neichaisah u, neihenga kipa thu seiya katahsa in jon ding ho nakhut a lhangdoh in, Huhhingpu Jesu Christa mina nakoma katao u ahi. Amen. Thingpi dinglai thingkho bang kei, Pakai man thei dia nei hen hi. Kom ding in la thing jou pong ting, dinglai hatlou nei manchah hi. Mosi banga kabol kahi, sangan bangin nei mangcha in, bonlhok mite chotpha bang kei, mitcho khomu ga nei mangcha. Abba, Hepa, tin kakou ve. Nei vangbohna nanga kona hung kalsong sopi u le nao, nu le pa, pi le pu jouse, nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin seiyin. Tuni, tuteni Sarah Haokip toh Noah Haokip vangthumpina maicham a hung kimanchahna diu program chu tun neokhat hin sim lhang katin. Conduct chu hilai kei hung hi ding tan. Kipatna tao Upa Henthinkam, Local Treasurer hin tin. Lemna thusei ding Pa Thangmang, vahchoi la tunu Ningneichan Guite hung hin tin. Chukit le houlimna phat hi Pu Jamkhopao hin tin, chukit le vahchoi la hi Pa Jeff Akai, maicham sempehna hi Pa Satkholen. Pa Satkholen kichai teng le houlimna ahung vaikon te a kona houlimna phat ana um in tin. Amaho hung kichai kit teng le vahchoi la hi tunu Chiching a kon hung hin tin. Abana chu thilpha bolna hi insung numei ho akitin. Chujou teng le chun phat ong chamcha ana kihong in tin. Koitabang tunia houlim nom ahilou le phat ong a hi koitabang ahoulim nom ahilou le phat ong, phat kilo, phat ong alo nom um ahile ini kiginpi diuvin amasan kahin het masat sah in. Chujou teng le vahchoi la hi tunu Chiching mama hung hi kit in tin. Chujou teng le kipa thuseina hi Pa Thongjathang a kona kipa thuseina hin tin. Chujou teng le kikhenna le ankong taona hi Upa Sanga, houbung upa a kona ana hin tin. Tun kipatna, tuni program tute ni maicham, vangthumpina maicham kipatna, mi jouse i kipatna diuvin, Pa Upa Henthinkam, Local Treasurer taona hung manpi diuvin kahin kou ve. Danglam ngailou, hingjing Lal le ka Pathen u, na hepina maktak mai ka dong u, hun bangchan ahem che ta, apat a Pa Satkholen le insung miten lunggil mai a ala ngaito u le muktui mai a jik program ala gonggal teu ho atak chang thei dingin, jeh tah a tute malsomna dotpehna maicham agot u hi abul pan thei tah a ka um jeh un, la jal ka jou u le kei in kipa thu ka hung gen u ahi. Ka hun mat ding teu hi nangman nei hetpi inla, akimangcha ding tute jouse conduct hihen lang, thugentu ding hihen lang, nangma pangna la, choihoina la sa ding tute ho le houlimna nei ding tute jouse le thil kibol ding jouse te ho hi kitup tah a ka bol jo theina ding un, ka hun u chomcha hi nangin ei matpi in tin la kengbul in ka paochap u ahi. Chule ka hun teu, ka mat sung u ei suboi thei jat chom chom te ho jouse lah a ei chom khen inla, hiti chun la min loupina dinga ka mat jo u, la chate ho hin thagau le taksa malsomna tamtah ka donnau ahi theina dingin, ka hun u chomcha hi la khut a lan in, jeh ho jouse chu ei hukdampa Lal Jesu min in ka hung don u ahi. Amen. Program a ban ana cha lou tin, kipatna taona i manpi Upa Henthinkam chunga kipa thu i sei uvin, tun abana hi lemna thusei dingin Pa Thangmang phat hung kilo dingin kahin kou uve. Kipa umin, amasapen a phat pha phat mai eimusah pau Pathen thangvahna kimasa katin. Leiset gal le tol ahilou le, ipi ham thil aman beilai hijongle tuni nikho a, hiche lai mun a, tute ni, Sarah chule Noah Haokip, amani khankho nahung thona jal uva hung kalsong, nu nao ho jouse nabonchau chunga kipa thu kahin phong e. Ipi ti sei da, insunga hin kipana ham, lhasetna ham, ipi ham khat um jongle, lunghalna ahilouleh ipi ham achesa lai uva chan geldohna kinei jin, tuni nikho jong hin ipi ham, kipa chamkim ahilouleh akikipah poi tina ahipon, jongle insung mi ihetthem soh kei ding jong katahsan in, ahinla hicheho chu gelgel phat, phat jong ahitapon ma a. Hiam, mihem kihi jeh chu lam, lungcham kim lou a kisei thu ahin. Toh le tham ding tampi um henlang tulai hi boi phat jong ahin. Chule kin le dong tam lai jong ahin. Hitoh jouse nan dalhah uva nang kalson lai in jong nabonchau chunga kipah kit in. Adeh in, katunu Sarah nu le pa chunga jong kakipah in. Mi tamtah in cha le nao nei jongle, ipi ham, nupa tucha kihi, kihetna ahilou hitobang naopui bol nom a bol theilou jong tampi um ahin. Chule hitobang khankho, ninkho tho theilou jong tampi um ahin. Ahinla aman jong kilom tah le kipah tah in tuni nikho hin hitobang khankho te ho in tho han nei le amani chunga jong atum beh in kipa thu, a insung mite toh amani chunga jong kipa thu atum beh in kahin phong kit in. Hichan chu achom lampi na kahin sei hin tin, sei ding jong tampi um nan tin hijongle, ana hethem utin, chuchung chung chun chang khat chang ni sei be kit le. Mihem in tu kingailut dan hi, i thisan a peng, i cha sanga jong hi, i tu hi kingailu, kilungset jo ahi. Tuni a kalsong ho jouse jong hin, atamjo in het tah diu kagingcha in, tuma in i tam tah diu kagingcha in. Ahinla tuni hin, katute ni Sarah ahin, Noah ahin, napute hin thilpeh loupi tahtah jong nakipe jou henlang, nakipe u jongle, hichea chu kipana chamkim lou ding ahin. Ahinla kipana chamkimna ding pen chu, ipu, ipi, ijabol a, ipu, ipi in phatthei iboh a, ipu, ipi in alung ihol pa hi, hiche jong hi khonunga dinga jong idam theina chu kit le, imasanga dinga jong ilolhinna ahi ti hi, tuni katute ni chapang chai hen jongle chun, nasuhmil hen lou dingin jong kahin tem kit in, chukit le. Hitobang khankho, ninkho ho hi, mihem ihiuvin, i custom u jong ahin, hitobang khankho ninkho ho hi mansah lou lela, khonung chan na dinga, idam sung u khonung, aban, itu, ichate, ason, ason a jong, hitobang khankho ho hi ilah uva um jing intin, Pathen in jong ikikah uva kingailutna, kilungsetna, kitona, kichamna, ibonchau chunga Pathen in eipe tauhen, chan chu tante kakipah e. Tun vahchoi la sa, vahchoi la sa dingin tunu Nengneichan Guite. Aman vahchoi la asah chaichai le, houlimna hi Pu Jamkhopo a kona houlimna ana um ding ahi. Pu Jampao jong kigingsa nei in umpi diuvin kahin teme. Kakipah in, tuni nikho a chulai muna vahchoi la sa thei dinga damna eipe Pathen kathangvah in, kakivonna hi veleu chun la sa ding chat jong kahi lou maithei ahin na. Tucha kihi jeh chu katho tho hon ahi, kaloipa toh hin chulang kadal hon ahitan. La sa ding kahi lam jong kakima het lou ahi in na. Chujeh chun, ngaidam kathum masa in, tuni phat na hin, chulai muna kapi le kapu in adeisah dungjuiya, Pakai nei vangbohna kumkho, jing ni nou bang chan asoh tai ti la hi kahin sah ding ahi in, hiche hi, aum talou kapu Thangboi, loinu kapi Lhingboi in ana sem ahi in, tunin ala semnu jong ahung jaovin, kipa umin, hiche hi Pathen min loupina dinga kahin sah ding ahi e. Pakai nei vangbohna kumkho, jing ni nou bang chan asoh tai. Nop ni le da nikho jongle, nangin nei umpi kahe tai. Kahechen tai nei ngailutna, kamuchen e nei khotona. Christian Tahsa dammo a thi ding sa, lhagao dammo a thi ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu ka thangvah e. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Insung mi cheng lungkitoh in, nangma vahchoi la ka sauve. Nei mannomna chan uva nei man diuvin ka hung kipe uve. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, lit le lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu ka nei hi kei dingin, tonsot kipana chamkim te. Ka hechen tai nei ngailutna, ka muchen e nei khotona. Christian insung nom ka chang tai, nei vangbohna ho jal in, O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang ka thangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Vahchoi la sah nau Pathen phatthei boh peh tahen. Tun houlimna phat hi Pu Jampao a kona anom ding tin Pu Jampao phat hung kilah le phante. I khopa i musau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin ka tupa i va houlim kit ahin, Mangkhono ahin, ka tunu Chin Em Hoi. Tulai gil tu lungset um tah hi, anu le apan Lelen ahin, Nene ahin. Apute koma kipui le, phante tia, ahin gel ro lhon a, naopui na kin, Sarkhulen ahin, an neipi le anu toh hung kihouto uva. Program ahin gon uva, u le nao hiya pi kikhom uvin, tunia, Neneu le Lelen, amani insung mite ho jouse le, jin le vei a u le nao hung kikhom ho jouse tuni hin, insung mite ho jouse thakhel in, nahung u kakipana le, kathanom le kajanau, salam kahin bol uvin ahi. Neneu hi kakipana tah khat aumin. Anu neo le apa neo vin ana lungset lhonin, akoma ana chensah lhonin, lekha ana simsah lhonin, ijakai a ahin mapui lhon ahi. Neneu hi anu neo le apa neo koma ana umlou. Keiho insunga hi ana seilen le. Tunia apha jouna chan hi. apha ding katahsan poi. Sim jong kasim jou lou diu, lekha jong kasimsah jou lou diu ahi. Ahin, anu neo, apa neo phatna jal in, lekha ahin simsah, ahin simsah hon in tuni hin lecturer ahung kai thei tan ahile, anu neo um ta hijongle, apa neo chunga jong kipa thu kahin sei nalai ahi. Hichun, hiche insung ahin dalhah na pen a hi, Pathen mapuina hung chunga, Lelen toh ahung khom hon a pen a hi, amani jong kihouhou a kingaito mama ding ahi lhon in. Pute koma, chapang ho vangthumpehna, damtheina, ahin ngaichat lhon pa hi, kilom kasa lheh jengin ahi. Ineo lai a jong pute na kipui ding ti hi, phat jouse a kija lou o chang ahi. Inu le ipan, na pute na na kipui ding ahi, na pute na iche diu ahi, anti na, ithanopna hi, thil dang ijakai ithanop toh kibang lou ahi. Hichun tuni hin, Pathen in phattheibohna hon, chanu, keiho dinga katunu ahitan, amin jong kahin lele. Chin Em Hoi. Hun ding doh ro. Katu. Ama hi ahi. Imu kha lou lai diu ahin. Ama hi ahin. Tule. Anau kula. Kula jong la jo, hoi lang am na tam. Ni ba ding ta. U kom ding. Amani hi, tuna. Keiho jouse anga, apu dia hung kipui amani hi. Apai kipa ni. Katu, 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 katu. Ajo le Satan. Kin ke sayo kala Satan. Ahi chu, chapang hi, alang le adam hi chu. Thimberam le adam lou hin tin. Chapang lang ho hi ima lou diu hi chu. Insunga jong, kholai a jong. Chapang hi alang pet ta hi, ikipapi diu. Adam thei pet ta hi. Ijin tunia. Katunu ahin, katupa ahin. Pathen in damna in hon a tuna. Keiho insunga, apute insunga. Kipui thei a um jal hon in, amani jal hin Pathen in thangvah uvin ahi. Chule tunia naopui dinga hin gong gel a, anu le apa, Nene ahin, Lelen ahin. Amani hi, ingei dan a, khat jong, sepai langa lamkai len. Khat jong lecturer. Numei nga, pasal nga nga hi hon le kiti thim nalai chu. Ahinla Pathen a pe hon hin tin, idei kimo chan thei lou ahin. Tuni chan gei a hi, khonunga vang chu kahet poi. Tuni chan gei a hi, chanu khat le chapa khat bou. Pathen in ape hon in, tuna pute na ngan pui lou hon hi. Pathen goupina lentah chan ahi. Hichun, pute na vangthumpi, pute phattheibohna kiti hi, anu apa naholpi lou le naosen chapang nakihol thei lou ahi. Anu le apan, apute koma kipui hen, phattheibohna ding ti hi, anu le apa lungthim sunga, ankote lungthim sunga hung kondoh lou ahile, api apu lungthim sung, anu apa lungthim sung, avo nao lungthim sunga hung kondoh lou ahile, kibol thei lou, chang jong kichang thei lou ahi. Old Testament a chun, Rebecca hi, ankoten, Isaac dinga asol uva hi, Pathen phatthei aboh uva asol u ahi. Hoitah a, lunglhaisel a kipah tah a asol u ahin, Pathen in phatthei aboh in, ama kona Jacob, Esau ahung um in, Jacob a konin Israel phung 12 ni ahung kondoh in ahi. Hoiya hung kon ham? Ankoten lungtheng sel a, Pathen khona kipah tah a ahin peh lou jeh uva, Rebecca kona hi Israel phung 12 ni hung kondoh ahi ti mu in ahi. Tunia jong, katupau hi, Pathen phatthei boh intin, hung dam intin, lekha jong hung simsang intin, len jong hung lendoh intin, ama jal a hi, keiho jong, kahung kithang in nalai diu ve ti chu, inga jing u phat le jong chu ahi. Hichun, tunia, ima thilbol theina ding kinei lou ahi, pute hin, kanao, damsel in kiti khalval ahi, Sei ding kichai lou, kichum lou hi. Khatna a, tehse khat in, ahilou ahile, nupi khat, upa khat in, chapang khat in, thilpha khat ahin bol a. Apogi khat ahin po hu jang a, ahi teng le, boi, damsel o tia phatthei bohna pa khu. Atohkha jong tampi um diu ahin, atheikha jong tampi um diu ahi. Kipa um mama ahi. Hijeh chun ichunga leng khat, kholai mi khat, imelhet lou mi khat hijongle, boi, damsel o, hicha nei kithopi jin, hiche neicha nei bolpi jin tia. Lungsetna achang, damsel in kiti achang ho kha kija teng le, kidam hu jing thei ahi. Kholai mi imelhet lou bon phatthei boh a kidam thei ding ahile tuna hi. Hiche insunga katute ni hi, kalungset uvin, phatthei bohna jou teng jongle, apupa lamkaina a kona um le hin, hiti ho jouse hi Pathen in ma hin pui in tin tua pen in. Pathen in, katunu jong, anu sanga themjo hung soh intin, anu service sanga sangjo hin kimun tin. Katupa uvin jong, apa service sanga sangjo hin kima, apa sanga themjo hung soh jeng dingin, achung lhona, Pathen in phatthei boh tahen ti chu tunia, houlim chomcha kanei hin, koipa ham ti seile, katoupena chu kasakhao dimset a kakipo le, kadindoh phat in kasakhao nabong kha me kaholmo kei tan. Sei dinga lom mama jongle, aban jongle, chate ho, naote ho, asei ding um lai amahon jong seina uvin tin, phat chomcha, tuni phat na, houlim a kaneina, kasei uva aram a da thengin nala uvin lang, kasei khel a mai le nangai uvin lang, isei kha ho chang khat a mai le, Pathen in ibonchauva dingin, athu phatthei boh pi tahen. Kakipah e. Amen. Vahchoi la sa dingin, tunu Chiching, phat hung kilan, ante. Tuni tua Pathen vahchoi la kahin sahdoh ding hile, kapu in ahin deisah ahin, Pathen loupina dingin hin sahdoh ing kate, thilpeh ding lai. Hello, hello. Hello, hello. Abba, Hepa, tin ka kou ve. Nei vangbohna nanga hihen. Ka hatna ding gimna nei pe. Letna sangin nangma ka lheng. Mosi banga ka mo kahi. Sangan bangin nei mangcha in. Olhop miten chotpha bang kei. Mitcho khomu na nei mangchan. nei mangcha in. Mosi banga kamol kahi, sangang bangin nei mangcha in. Bonlou miten chotpha bang kei, mitcho khomuna nei mangchan. Songkul tanglai solchah teni, vahchoina sa nang nahou bang. Nopni dani vahchoi ingting, engbol demna sum dani hen. Mosi banga kamol kahi, sangang bangin nei mangcha in. Bonlou miten chotpha bang kei, mitcho khomuna nei mangchan. Pathen loupina chang. Chiching chunga kipa thu isei uvin. Tuni main program ti mai leng, tute ni Sarah toh Noah maicham, vangthumpina maicham hi Pa Satkholen apupa a kona hintin, tun Pa Satkholen phat hung kila ding kahin kou ve. Amasan, hitabang phat pha damna eipeuva Pa Pathen loupina chang masapen hen lang. Kakipah behseh in, tuni kakin uva mi hijat nihung opi jal uvin, naboncha chung uva Pakai Jesu minin kipa thu kahin phong e. Amasapen in program hi, tuni hi, kei hi program kahin lo sot thim ding ahin, ajole ana phung hih uvin lang. Amasapen in, athu ima kasei masangin, katute hi thilpha neokhat kaga bolpeh nom uvin. Hiche thilpha bolpehna ding chun, numei lang ho ka inneipi hin, U Nemthinnei ahin, ajole ka U Lhingboi ahin, hung doh leu chun kipa um inte, thilpeh neocha ga pe masa leu hen phante. Ka U Kimneo jong ahin tin, ajole ka U Vaineihoi, hung lhung nailou ham? Hung doh uvin lang numei ho chu. Tute ni hi thilpeh neocha kaga pe nom uvin. Amasapen in, Mangkhono hung dingdoh le phante. Mangkhono hi api lenpen, api Nemthinnei in von hin vonpeh le phante. Von ding kagonpeh uvin ama hi. Ama hi coat suit ahi e. Chi, mipin na veu vo. Mangkhono a di. Bible khat toh. Chibai, chibai ta. Chibai bol ta. Abana, katunu Chinemhoi, hung dingdoh hen lang, api Lhingboi in, hin bolpeh le phante ama chu. Bible khat. khat toh. Abanin, akipui teni, M Hoi toh Noah hi, ama teni hin adop jou hon lou ding hin. Apa Len toh Nu Len hung dingdoh le phante. Nao kipuina bel ti taute na. Nao kipuina bel hi. Nang ve vo, nang ve vo. Kipa umin, abana pon silpi ding ho jong hi program a chom a um hin hijongle, tu hin bol pei pei jeng uvin katin. Chi hi eithei le Koukim neo hung hen lang, hung sim tha hen lang. Ajole, ken kan sei tau. O, khoi le ken sei tang le. Amasapen in, M Hoi le Noah kipuina a pon chang ding ho. Insung mite, Lhingchin, insung minu. M Hoi pinu hi, ama hi, hethei pen diuvin. Api dihtah hi, o, ama hi. Original. Ama hi, kaunei in pon pen tin. Api di chu ken hin sei ding katin, numei ho chu hung kilha tho jeng uvin lang. La kho pia vo lim kila ding. Kei jong hi lim kila tha thanom kei. Lim he them. Abana, tunia hung vaikon te mi upa, apa Len u, Pa Jangle le Nu Henga, ama teni nupa ni hung dingdoh le kipa um inte. Ajole, apao chu ka ve pi khan te. Abana Golhang Mangthang, son of late Nekhongam. Ama hi ihet thei diuvin Mangthang hi, U Janglet toh U Saineo kikah a, U Nekhongam chapa ahin, U Nekhongam hi, anung um talou ahitai. Hung e, hung e, hung e. Abana, tunia kin nei pa, Pa Saikholen le Nu Ngaineilam. Tuni hi pon hi aman lhom them pang lou hi o. Aman lhom bolpi ding tile officer te kahi uve ti jeh uva chu man tamtam kan bolpi uve te. Abana hi Pa Letkhopao, U Saikholen te ucha lah a dinga neo pen pa ahi, ama hi. Abanin, Bepa le Benu, Tongmang le Nema. Akijih dan dan kan sim jeng e. Kei sang na kum atam khang le, na het thim in ngai di dan e. Oh, ko he ko tile. Aviang chu na ve pi in da. Tam tile. Abana, Becha teni nupa Hethang le Chinbem. Ni Chinbem hi na. Min ke lo chu rong chu ani ni khom lam na. Min ke lo chu le. Vami aban hi Pa Tongmang le Nu Vava Tubul. Pa Tongmang le Nu Vava hung lo ham. Tubul ahi. Thangmang jo ham. Oh, sorry, ka sim khel dan e. Pa Thangmang jo dan e. Lim kilau te le. Abanin, Pa Jangkhomang le Nu Nemneiva Tucha. Abana dingin Ni Vahnem. Ana kigong le, pa min te abana de. Abanin Ni Vahnem. Abana dingin Ni Domkhochin, ana kigonpi le chun kipah inte. Ni Domkhochin, abana ding. Lim ta mo te, oh, lim ta. Abana ding Ni Domkhochin. Lo ha. Abana ding Ni Nemlhing. Abana Ni Nemlhing. Ni Nemlhing. Hung lou na, ahung lou le, inei pin la pin le phat te. Abana Vaneikim toh Chinneilhing, chanu Kengnei ho. Amateni hi neokhat thao deu hon hin. Ko nem thei nei hin sim en ve pin te pa min te a khut sao deu. One, two, one, two, one, two. Okay. Hichan chu insung miten, tutia di kabol thei chan u chan chu hin tin, kei hin, tunia hi special invitees ti le hen, artist khat hi special a invite kabol ahin. Ka u min Jeff a kai ti le ken ka ngainom pon, ka u Jangkhokai kana kou ahin, ama jong kipa um tah in ahung lhung in, thu kasei masangin, ken speech kape masangin, ka u Kai in kana dei le chu hung sahpeh le, ti chu, ka u Kai kan pe doh masa de he. Guitar ana sah de. Program a hita ga vai gei kiti ho hi jachat um tah in ka gel in. Kei ho, ka hung vai gei na jeh hi ti chu. Ka heimil na. Ka heimil, ai gas boi a ka boi dan lha pa na miss call a vel vel a ka bol. Gas miss call kibol ji khu na. Kichang hi kha khan te ta ka bol a. Ka ga chi le kichang thei lou. Lili min in phone le, cha kona chu in a ka ga nung cha ka kithah gon gang chala. Kan ko tiang che la la kan lha ye ngai ta he, phulo hula ka hung len doh kit u. Ka hung lut pa, ka loinu kan thah pa got le. Nang chan pha na he nai poi ti kit u. Vo kijing boi khia. Ai ti a ka hung vai gei hin lungset tah in ngaidam ka hin thum e na. Then, ai chu, O Pakai ka chunga thil hung lhung ji hoi kan hethem ji poi ti lai hi. Ai la chu, keini kihou dan a chu guitar mong mong a sah ding ka ti hon jeh a chu, music chang rong kigin chom lou hin. Um chom na chu, lungkham hih tau kho le. Track long, track lou jong, ipi a ja ja na bol thei na chu. Ai la keini kihou na chu kan jui phat hin tin. O Pakai ka chunga thil hung lhung ji ho hi ka hethem ji poi, nangma thilgon hethem louvin na chunga kana lunghang ji, kei a dia aphajo kana he ji poi. O Pakai nei hil in thil ka hethem na din, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa, hethem louvin Pakai lhahsam nan ka nei loi. Pakai nangin nu le pa pha nei peh jeh in, lam dih lam eina komu lhonin, tahsa lam le lhagao lam pi ding phapen, Pakai na chunga ka lung alhai tange. O Pakai nei hil in thil ka hethem na din, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa, hethem louvin Pakai lhahsam nan ka nei loi. Pakai nangin na man nom ho na malngim jin, ahaga cheh jing theina dingin, doh thei ding le lamkai thei ahina dingin, lhachamnan kanei loi. Kachunga thil hung lhung ding nakoisa, hethem louvin Pakai lhahsamnan kanei loi. Kakipah e. Koukai in, hiche la sah jin atum ben Pathen in phatthei boh kit hen lang. Kakipah mama jeng, kei hinkho thusim la toh akibang chen in. Kachunga thil hung lhung ji ho hi, hethem ji lou lhahsamnan kanei kha jin. Ahinla khonung le Pathen in kei a dingin malsomna ahilou le, aphajo cheh ana hina dingin, Pathen in kachunga thil ana chuhsah ji ahi. Hijeh a hi Koukai in hiche la sah hi kana dei lhen ahi. Akipah in, ipi hile, tuni program iman nauva, athu hi, neokhat hin kaichol deu ing katin. Abul a pat in pan ing katin. Tuchung gal boi kipat a pat in hin pan ing katin. Ajole, tunia hung vaikonte, tute thu a hi kahin chei ding ahi. Hiche chu kahin sei chai teng ahile, keiho insung mi ti ding tan, achom a kakiseina chu, keiho ucha toh, kajite uvin, kapa toh, tute hi taona kahin manpi diu, maicham semna chu kahin nei diu ahi. Loklaiphai kiti hi English pao in kisei le, the abandoned front line khat ana hi. Ahi chu ipi jeh ham tia ahile, tarik 3 ni chun, Lamka a konin mi tamtah agari in ahung kitol uvin, bol thei thei ahung bol uvin. Nilhah lang kho hung jin ding phat in eidalha tauvin. Kho hung jin phat hin, ahung kon ho jouse chu akile uvin ahile, akom vel a cheng ho hi kichatnan kadim tauvin. Numei chapang jouse kathahdoh uvin. Hichun pasal themkhat hi kapang uvin. Kapan vang vang chu kitoh kapan vang tah le naori toh chempong toh kapan uve. Hitichun hahsa tah le genthei tah in hinkho kana mang uvin. Hiche jou ahin, pachat ding hi min phah ding tamtah um nan tin hijongle, ga min phah thei hi mi ni mi thum tobang aume. Amaho chu hin min phah ta ding katin. Amasapen in Loklaiphai khotol haosapu hin ipi bol ham tia ahile, hitia hung boi phat ahin, ama kho special contractor ahi jeh in tunin jong invite kabol ahile, ama special contractor mi haosa khat ahi jeh chun ahung man poi, aboi behseh in. Ipi ahin bol tam tia ahile, Hyva truck ho kho alen ho kho ni ahin sol in. Khosung mi von jouse hi kaheng uvin ahile, Hyva truck ni jong chu adim jou hih in. Khosunga cheng jousen kavon u kahet uva le, Hyva truck ni chu adim jou lou ahi. Ale, khosung mipi ho toh ihung podoh uvin numei chapang ho. A in in hapta ni tobang hi free a ivoh u ahi, khosung mi hi. Hiche hin, khosunga hin, pasal sagi ham get ham kaum uvin, hitichun khosung kana veng uvin. Ahile, haosapu ahina a kapachatna le, haosa ahina dol a, athilbol chu mipi lah a share lou ding kanom poi tuni hin. Ahi chu aman hiche ana bol jeh a chu tuni kho a hi, hiche lai mun a hi kin iman thei u ahi. Aman akipei hih henlang hile, abol tamtah aumin hijongle, chu chu seidoh theilou u jong aumin. Chu chu hin seidoh da tang katin. Ahinla, mipi hetthei dinga kahin seinom chu ahile, haosa khat hin pan hah le ana lai ti khat chu haosapu kahin pachatna ahin tin. Anina a, ka inlhanga cheng kapu Lamneimang hi, ama hi area a jong VPC a chairman na tusa ahin. Lamkai khat ahina jal lunglen tah in kakhovel u, Pengjang, Jikpi, Kotlen ti ho hi, mi hi akou khom in. Jan le hin langa khun duty kapo jiuvin langnoi langa khun. Jan khovah vah in, keiho khosung mi kiuseh chu la kalhom u ahi phat a chun ama hin mi ikou khompi uvin. Hitichun ama ngeitah jong duty apoi in alim jong kakoi nalai in ahi. Ahinla chu kisu viral theilou ahi, ajeh chu meithal pang ahi jeh a chu. Hichan geiya chu kapu Lamneimang jong pan ana lai ti chu kapu Lamneimang chunga kipa thu kahin phon ahi. Ahinla ama hi tuni eiho lah in ahung jao thei in kipa umin, mipi het dingin kapu Lamneimang khatvei hung dindoh piu le kipa umin te. Kapu hung ding o. Ama hi Tolbung lhanga khu, Khovaiphei haosa khat jong ahi e. Chuna chungchon a chun kaga seibe nom khat chu ipi ham tile, eimite hin Loklaiphai ihe behseh pouvin, adeh deh in gal masanga chu Lamka sunga khu, nakho hoilai ham tile Loklaiphai tile, Loklaiphai chu hoilai ham iti jiu hin. Tua vang hin gal hung um phat neocha anop deu tai. Na kho min hoilai ham tile Lokloi phai, oh, front line kha mo, ati jiuvin. Ahi, ahi kati. Lamlhang langa isei ahile, Meitei ho hung cheng phei peh u, eimi kipatna hi. Lokloi phai hi. Ahile lamsah langa chu isei ahile, adang dang chu um ta jongle, akihal lou chu Kangvai hi. Kangvai toh Lokloi phai chu Churachandpur te dinga front line ahi tia thabei in kihet kit uvin lang. Hia chu mipi nang thil ibol phat ding le, akhonung di ve jiji utin. Ahal a hung hal tau le, um den leu hen pha ding hen, idalha jiji te lang tu kal vang chu. Lamka lang te, adia tu chunga hung kon te, Lamka lang pan hung kon jiu a neo khat kahin sei. Anina, keiho insunga hin, ningkum sunga hin, vangset, toset, lentah kana toh uvin, insunga. Tunaicha chun, ka u um talou, ka u Thenkhulun, chate cheng thum service kana lom uvin, Thingkangphai muna. Thupi teng kana lom uvin. Ahinla, ka u Thangboi in, idalhah uva pat ahin, ipi kaman vang uvin, insunga. Ajo ka u Thangmang in asei tan, lungthima kipana tahtah pa hi akinei thei jou te hi in. Ajeh chu ka u Thangboi in insung ana lungset dan le ana ngailut dan hi. Ama nampi natong ahina chu achom in kikoi doh tale. Keiho insunga dinga hi, English in very precious atiu ho in hi. Mi mantam ahin keiho a dinga. Hia hi kini nei jongle ama uma hi imeu siama kingansi jing. Program jong ama na sem, sum jong ama na to, imeu si gan jong ama na to, tu le beng ama na ko, imeu si ama hi. Ama in dalha uva pat ahin, adeh in ka u Thangmang toh kei hi kaboi hon in kalhohsa cheng hon ahitai. Hi hin lunghelna, ahilou le, lunghemna khat akinei ji in. Ahinla, ajo a, u Kai in la asah banga chu, Pakai kachunga thil hung lhung ji ho hi ti pa chu. Eima le eima ikitilkhou lou ahile, lunghel in katin, kap kap in katin, mau mau jong aphachom ding umlou ahi. Hijeh a hi kin tua, ka u nei dalha pat a hi, Pathen hi kakituchah a. Pathen hi kabel a, kalunghelna jouse le, kalungthoina jouse le, ka u nei dalhana, kathomhaona jouse chu Pathen khut a kaselut na ahile, kahinkho ahung nom doh hon ahi. Hiche masang chun, farm a kaga um in chomkhat, asun ajan a kaka ka jeng, kei pasal kahi vang mi kani khat kahi in. Ajeh chu, kapa hi aka lam kanei kapon, kanu vang hi akipa vang le kap, anu jong le kap. Neocha khat alunghel thim jong le kap ahi jeh. Kanu kana kilou ahi dan hin, aka ne. Ahinla tunia hi, ka inneipi koma, tunia vang kaka lou ding kati le, einuisat. Hia chu, Pathen hi kitudet phat teng le, Pathen hi nei phat teng le, mihem hin. Koima hilou hung kingai poi, koima lhamon hung kingai poi, ima jouse le ima jouse chamkim a nei chu Pathen ahi. Hichun, tunia Pathen in hichan a eihin puilhung jal in Pathen kathangvah in ahi. Chule, ajo a katunu Chachan in la ahin sah, Pakai nei vangbohna kumkho, tite la chu, ka u Lhingboi in, ka u Thangboi ahung kisem thah thah a la ana sah chu ahi. Hiche la asah laitah a ka u Lhingboi hinkho nop dan chu kageldoh in ajo a Chachan in asah chun. Chachan jong chu asah ngam lou ahi. Ajeh chu, He pu, kasa ngam poi ati. Ajeh chu apu Thangboi ageldoh a chu asah ngam lou, ahinla boi, nasah ding ahi kati le. Kathu nel ngam lou in asah in. Chachan chunga kipa thu kasei. Hiche, ka u Lhingboi hiche la ahin sem chai in album shooting a hi kei hi asuh tunga leng in kei Chachan in kapoh a. Cameraman houpu hu kamang uvin tichun kapoh uvin tichun album shooting kana bol. Chun chu kahin geldoh in kalunghel mama in. Ahinla, kakipah mama in Chachan in la hoitah asah lhung thei jeh chun. Ahinla, a-o chu neokhat na, ahung kithing deu in ajeh chu, alunghel jeh a chu hung kithing deu in ahivangin. Lasah chu katunu Chachan khu athip a them e ti toh chun kahin seidoh nom kit in. Anina katunu Chiching in, ajo a la ahin sah. Bonlhoh miten achot phau. Pakai Jesun amanchah a, khumuna a, amanchah chu kei lungsung a tohkhah jeh a chu chila chu kadei lhen ahi. Chuphat le, Mosi akam mol penpen Pathen in ana manchah a, Israel mite ana huhdoh tua ana manpa chu. Hiche jong chun kei eitohkhah jeh a chu chila chu kana dei lhen. Chea chu katunu Chiching koma hi. Chiching hi, mi tamtah in hetlou maithei u hin. Neokhat in sei tadi leng. Ka u Tinnu, ka u nu chapa, anina pa Lunminlin loinu ahin, ama hi tua, hiche la sa tahtah nu, anaonu chu kahi kit ahi. Hia chu ken Chiching koma chila chu neisahpeh ding ahi boi kati a, ahin san kipa um e. Ale ka u Kai thu chu le kasei tan, ahin, katupa Thangcha hi, tuni hi, katupa Thangcha hi, hi lasa dinga kagon ahin, ahinla, kalung ahang pon, kalung anom mo pon, ahung theilou hi, ipi jeh a hung thei lou ham ti chu hin sei leng. Counseling anei hi, tua hi program anei in, Pathen na atoh ahi. Pathen na atoh jeh a chu, hiche lai program a hung pang hi, Pathen na atoh jeh a chu kei kakipa thotho ahi. Ahinla kalunghanna khat hin sei leng. Ka Pu Sakholen in eikou sih le, speaker khat alai sah sah e tin, tuchung hi sound system kakou le, ama hung kit lou ahi. Chai kalunghang thim ahi. Ahinla, kalunggel a chu ipi kilang ham tile, Pathen na atoh jeh a chu, khoh kasah lou ahi. Chuna chung chuna, tuchunga hi tubul a kaman ahitan Thangcha hi, kei insunga dinga tubul ahitan. Thangcha Khongsai lasapa hi, kei insunga tubul ahin, tun jong a inneipi toh, Thangcha pa hi kipei khu cheng hon, in noi langa khun. Hichan chu, thu chu mi seinau hichan chu hi phat in tin, tun, chapter khat a lut kit u hitin. Tunia nao Hinpuinu, ka u Ngaineilam chanchin hi, neocha kahin seidoh nom in. Ama hi itobang numei ham, itobang a hinkho ahin man ham, ti pa hi, kei het dan in neokhat hin sei leng. Keiho ucha hi ipi kati uvem tia ahile, mipi lah a kiseidoh khalou khat in sei inge katin. Chuho jouse kasei masang a chun. Keiho hi pa khat kahiuvin, nu ni kahiuvin. Nu ni lah a hin, pa khat chilhah kahiuvin, numei sagi le pasal sagi kahiuvin. Hiche lah a chun numei khat in eidalhauvin, pasal li in eidalha tauvin. Tua hi pasal thum kaum uvin, numei gup kaum uvin. Aboncha kei in ahung lhingkim thei pouvin. Alenpen nu hi ajo lang le kahung ding ti jeh in ahung lhun phat le introduction nei tauvin katin. Ahilou le, mipi het ding hin dingdoh sah tang katin, tun vang hin dingdoh sah nai dang katin. Pasal lang vang kakim uvin. Pasal lang vang hin dingdoh sah ing katin. Amasapen in, ka u pa ti dinga, kei dinga kasopi pa hi, ka u ti dinga hi khat seh seh kanei hitan, meikhet jang khat banga hi. Ka u Thangmang, hung dingdoh peh le kipa um intin. Ama hi kei dinga, Satkholen kei dinga ka upa khat seh seh um chu ama bou hitan. Abana kei kahin, abana kanaopa Lenjamang ahi. Ama chu potdoh kit hen. Ama hi Kouthang Thang adam lai a, avah a kasol u ahi tin Delhi a um ahi. Ama hi avah a kasol u ta, vah jong tua um man lou ahi. Jingkah a hung kon ten pon asilpi got jong le ana um kit lou. Ata ka u Thathang hin ana sei dih momo, avah a sol jeh in avah vah jeng in. Ama chu ahung lhun phat le hin dingdoh sah kit tang katin. Pasal thum seh seh kaum tauvin kathum mama uvin ahinla. Kabonchauvin Pathen kanei jal uvin Pathen kathangvah in ahi. Tun ana lut tau hitin, ka u Ngaineilam chungchang thu ana lut tau hitin. Keinu a dinga chu achanu lenpen ahin. Keiho ucha lah dinga. Ama hi itobang hinkho ahin man ham tia ahile. Aneo a pat a kanu naonu, kanu apenpinu, kanu Niamkhoi hin ahin kivetkol ahin, kanu neo hin. Ahile, kanu neo hin ahin kivetkol hi class 12 ahung pass a hi all Manipur a top 6 ahung ahi. Ahile, top 6 ahung phat na hi, kanu neo jipa kapa Chungsei hi, Thengsel a chu ahe in um maithei u, Solomon Chungsei ati pau chu ahin. Ama hi aum tapon, ama hi itobang mi ham tia ahile, lekha helou hijongle lekha ngailu mi ahi. Hichea hin kapa Chungsei in ipi asei em tile, top 6 a hung lengdoh thei chu Delhi a lekha kasimsah ding ahi ati. Ama kamcheng thu kasei ahi. Asum le pai chu kanu neo toh potdoh khom hon, kapa Chungsei kiu sei na potdoh e kati ahipoi. Hijongle kapa Chungsei kampau chu kaga jaosah thu ahi. Hiche hin ka u neo hi Delhi a sol tauvin, ineo laiya lenna kimu khalou, amasapen a airport na kache uva ka u neo kaga lhahdoh chu kaha dan dan chu. Kapa thi a kaka jeng kaha ka jeng. Ahile, lenna hung kaga mu, haka hung kaga kai hin kei chu. Ahile, Delhi a hung um in lekha hin sim in. Hahsatna gentheina tamtah ahin thoh in. Delhi che masang jong hahsatna gentheina tamtah ana thoh ding katahsan in. Ahin sim in, lecturer ahin jihdoh in, tun assistant professor ahitan. Pathen kathangvah in ahi. Ahile, ka u neo hin, kaneo lai uva hi, lekha ahin hil jiu ahi. Ajole ka u neo ana ngai ma hin lang. Adih dih kasei ding ahi. Pathen kanei ahitan. Oi, hoi nan sei pong katin. Adih dih chu kasei ding ahi. Ka u neo ana ngai ma hin lang. Ajole ka u len in jong ana kichat be, chehna nei hih be in lang. Ka u neo hi itobang numei ham iti ahile, mi lungchang khoh. Alungchang khoh jeh a chu tunia lhun a chai chan hi lhung hin tin. Alungchang khoh dan chu itobang alungchang khoh ham tile lekha ahile hi. Kei hi class 2 ham, 3 ham khat kasim e. Lekha ahil in ka baihat thei poi, kei chu kakichat behseh jeh in baihat thei lou kei. Kasim le mang deu, mang deu, mang deu e. Ama la khat chi lunghang. Kanu in pon ana khon ji hin, chia bulung atiu na, chi tanap mol ati pa ho. Chu khat an jen doh a i jep chu mol chu bei ahi ta. Mol a bei chun a hai ta diu ka ti le. A keng ai pe kin lai he. Keng ai pe, keng ai lho chu he, o, ne ngai ding in bai hat tang e ka ti le nom lou he. E ta la chang se na bat thei lou ham ati ne. Ko ta hiche ai vo jal a chun. Hiche ai vo nia pan keng lekha ka them ta ne. Hiti ta banga numei lungchang pha khat chu. Ka u Seikholen in, hichan ahin kep jong ka pachat e. Ahinla, ka u neo in hichan a chu eina bol in, hicha pa chu lekha kahung lunglut in lekha hoitah kahin sim bep ahi. Hiche jou hin ipi bol kit tam tile ama Delhi ache jou phat na hin. Kei hi ka kum seh a hi ka u Ngaineilam hin ipi bol am tile. Hilai khang a chu telephone hi PCO a bou um ahi in, koima in a hung kinei jou lou ahi. PCO a chu phone hi bol ding ahile, minute khat a STD call chu 20 30 hi jeng hin, en le cheng nga la kinei ji lou ahi. Hia chun phone a kihou jou behseh lou ahi in, hia chu letter in thot ji ahi ka u neo hin. Letter in thot ji a, "Boi, na phat u hinam, na dam u hinam. Umchan pha phan na um in lang, na loi na pai in ju don ding le, ju na don hih in lang, na hinkho hi Pathen ana bel in lang, hiti khat ti, ana tilkhou ji lekha in thot ji." Postman ten lekha hung thahpi phat le lekha chu ka ven ka kap ji. Ahinla, athusei chu la kana jui ding poi. Ahin, ka jui khat um in. Ka jui khat chu ipi ham tile, kum 18 kahung val a hin, letter in thot in ka u neo in. Ana he nalai dem chu ka he poi. Letter in thot in. Letter a chu ipi jot am, ajih am tile, "Boi, tua hi kum 18 nahung val ahi tan, ji nei thei nahung hi tan, na ji ding Pathen koma kithum in," eiti. Adang dang chu kana ngai lou vang, hiche seh seh chu kana ngai. Hiche kana ngai jal a chu tuni kho hi kei jong hichan ka gei hi kati nom in ahi. Ahi chu tulai mihem tamtah hi ama dei, ama lungdei, adei toh akichen jeh a inchen sem jou lou mi tamtah um. Pathen koma thum a Pathen in apeh aji vang chu itobang in hahsat gentheina um jongle agalkai uvin, insung nom aso uvin ahi. Tuni kho hin ka u Ngaineilam thusei chu kana ngai jeh in kei jong U Khagen a kana chen lai u ahin, khanglai kikhop a hin mitlhi long in ka tao in kei jong, "Pakai, ka ji ding neipen. Keiman ka dei tamtah um e hijongle nangin neipen," kati. Hiche jou chomkhat jouvin tua ka in neipi hi tua kahung kisutu hon in. Hichun kahung kicheng hon in. Hahsatna gentheina tamtah ling le khao lah kahin palto hon in. Ahinla, tuni chan a hi, koima chan ka ji nei a chu, Saikholen kho a ji nei lhum tah le iti soh kei uve. Ahi chu ka chapang ahi. Chapang chakhat a ji kana nei ahi. Tua hi, ka chapa alenpen pa hi aumpoi, muleu chu na tahsan lou mai thei u ahi kei cha dinga. Ahi chu ichan lang pha ahin. Bazar a kilhonpi le tao kan jai sua. Oho, ati le. Ei kiphat lam ji ta ahi. Hia chu, chapang cha ji kana nei jeh hi, U Khagen a kana chen a chu ka khosung mite deh deh chun, Saikholen toh Manthenhar akichen lhum hon tah le ti jong ana um ahi. Ahinla, ipi jeh a tuni chan a hi, ka kichen thei hon nalai ham tile, Pathen koma kana thumna pa chu Pathen in eina sanpeh e kati nom in ahi. Hia chu ka u neo jal in jong Pathen ka thangvah in, ka u neo thu kana ngai jeh in jong kei le kei jong ka kipah nom in ahi. Hia chu ka u neo hichan a chu eina guide jeh a chu kei jong tuni kho hi, ama chate phatthei boh thei ding dinmun a ka um ahi. Hia chu ka u neo hi, insunga hi numei ho hin, anungsang hi agenthei ahile numei jouse hin apona soh kei. Ka u neo hin apona ji lou ahi. Numei kha eiti ji. Ijeh inem ti ahile, kei hi, tu dinmun a hi, Lolaiphai houbung ten jong tol upa dinmun eipeh u ahi. Hiche eipeh masang uva chu, boi ti thei ding dinmun a kana um lou ahi. Ju le sa kana kibol ahi. Hia chu ka u neo hi ka chunga hin lunghang ji mama ahi. Hia ka boi jongle numei kha eiti ji ahi. Ahinla tu langa hi ka boi jongle boi ti dan a na boi ham eiti thei tan Pathen ka thangvah in ahi. Hia chu ka u neo in eina khoukhahna ho, eina ngailutna ho, ka pa umlou nunga, ka pa bang banga eina guide na ho chu, ken alethuh ding dan jong kanei pon, sum a pe ding jongle, asum chu kisim jou pon tin, ka u neo a dingin, phat simseh in tao in katin, adam theina dingin taopi jongleng, Kawl te, Burma te chu kikat nailou ahi. Hia chu, tuni khoa ka u neo in, ka neo lai pat a eina guide na ho chu, achunga kipa thu kasei nom in. Ka u neo, ka u Ngaineilam koma, he o ka kipah e ti kasei doh nom in ahi. Pathen in phatthei boh hen lang, ka u Ngaineilam jong. Ka tute ni chu jole, ka bon uva ka boh diu hin. Ahin achom ben ka u Ngaineilam kin, Anaopa jongle tu dinmun a kei koma hung ahi a chu kanaonu bang bang in phatthei in boh in katin. Ko Ngaineilam hi Pathen in atohna jouse a phatthei boh hen lang, a inchen semna a kithopi jing hen lang, tu sanga hoijo le phajo in a inchen a, a inchen hin sem hoi hen lang, minu pha, minu, mi pachat minu hung hi hen lang, insunga insung nom semdoh thei, Pathen bel jing minu hung hite hen tin Ko Neo dingin phatthei kathumpi ne. Kei hi ahile, alunghang a hangvah, ahivanga lunghang sot lou ho kahi. Hia hi, tunia hi ka u te ka kou jouse jong amel a kimu in kakipah in, adehset in Ko Lhingboi chunga kipa thu kasei kit nalai in ahi. Tunia kin kineina a hall eisahpeh ho, gollhang ho, khosunga um volunteer ho hiuvin, khanglai te hiuvin, kabepa, tua chairman seat eilopi pau, conductor seat eilopi pau, kabepa ahin, katuchapa, Ukhaget Haosapu le Khotinthang ahin, katubulpa, Thangcha Khongsai ahin, naboncha chunguva Pathen in phatthei naboh uvin tin, nei kithopi nau kin iman le jou hijongleng Pathen in nachan cheh un phatthei naboh hen ti toh chun kaga seidoh nom in. Kin hung kipat ding nia pat a hi kalunggel a hi tunia kasei ding hi kakigel gel jing ahi. Ajeh a kapa Jampao sei bang chu kasakhao dimset a kakiko ati na mai. Ken beh khat a kakipoh hin kanung langa hi. Ahinla kahung dindoh a, ka u Kai la an sah chai chai a pat a chu kabeh chu navang ham khel a chai dan atan. Kagel jouse chu kana baihat jou tapon. Ahinla, kakipah in, kalung alhai in, tunia Pathen in, tujingkal go hung, jan hi go hung ju, tujingkal lam go hung ju. Ana phun ing katin. Iti dan a kin kanei ding nia pat a Pathen koma taona kaman jing a Pakai, kakin ding ni le go ju sah hen kita taona kimang mang jing a. Iti dan a kakin nia go hung ju ei doh, ana phun ana hang leng. Tua jong hin go ju ding nom tah na tou thei lou diu hi. Ahin ipi kana sei em tia hile, Pathen phatthei bohna hi kana ti hi, go ju chu. Jan hi ham kasei, tujingkal ham kasei. Hia chu Pathen lunglhai jeh a chu program hung kipatna dia pat a nisa hung sat chu tuchan a sa hi. Iti chan a sat ding vang kasei thei poi. Pathen thilgon hung hi mai in tin. Pathen koma hung kipa thu kasei in. Kei hi gasei sao deu ti leng, keima personal life neo khat in jaosah ing katin. Kei hi sum lona nei jong kahi pon, ajole service nei jong kahi pon. Ipi ti dinga tuni kin hi mi a dingin neocha hijongle, kei Satkholen kei tabang in, hiche tabang kin kabol doh thei ham ti pa hi neocha in sei ing katin. Ko Neo toh, Ko Ngaineilam toh, Ko Seikholen in in phone hon a, Len, kahung doh ding u. Kahung doh ding phat u le naopuina kabol ding u hi. Ko Seikholen dede hin tarik 23 ati chu aban asei talou hi. Kakigel e hi. Ko Thangboi na dam lai a chun Stone Crusher, ngaloi a khun khat na bol in chuchu ina vet kol sei in. Hichea chun neh le chah kana kihol e. Aman eidalhah pan in chu Stone Crusher chu kangah u chu tuchan a hi natong nailou kahi. Kalunggim tho ahi, sum le pai chu. Ka inneipi dede, numei ho dede hi, imeusi hap mal u chu. Sum um a jongle amanna ding lungdong uvin tin. Aumlou a jongle lungdong dehset ve ta. Ka inneipi hi lungkham ahitan. He o, sum hoi a ilah ding tam, ati. Kalunggel a hung kilang khat chu ipi ham tia ahile, ahaosa pen Pathen kahou ahi ken. Pathen um nai, lungkham hih in, Pathen in alampi pen gotpi nante kati. Kei hi masanga telecom na kana toh ji hi. Ahile hiche kasei chai a chun telecom te in phone uvin natoh diu men ti pei tauvin. Hiche phat na chun ken jong ipi kasei ham tile, na chu katoh thotho ding ahin, tua hin kin khat kanei in sum advance kadei e, kati. Kadei e kati ahile, sei tamlou beh in, sum jong chu kathum sanga tamjo in thot uvin. Atam behseh kati a kale thot kit. Hiche chu, ipi jeh a hichan gei a chu kavangpha doh tiu kakigel a le, kana belpa ka Pathen chun, imeusi, ama gam le achonphat nahol masa uvin chutile, na, hiche Bible chang chu kalungthim a hung kilang in. Hichea chun Pathen kathangvah uvin, maicham kasem uvin. Masanga chun ju le sa kana neh lai chun sum kamu jongle, kajinu hi sum ijat kamu e ti kana seipeh khalou e. He, jai ko luta, kati. Tua hi, Sum kamu jongle, kajinu kiu kiu hilou. Kanu jong, kachate jouse jong kakou khom a kavetsah a. Sum hijat in mu ve boi, Pathen in thangvah diu ahi kati. Hia chun, kachate jouse kakou khom in, kanu jong hi sum amu kha lou ding, hijat hi choisah uvin, kachoisah uvin. Na. Hiti chun, kanu jong akipah mama jeng, kamang abang e, tin ama jong athang in. Hiti chun, maicham kasem uvin, Pathen koma kipa thu kasei uvin, kin ho hi hung kibol doh thei. Hia chu, tunia kin hiche kin kabol doh thei hi, keima hina hipon Pathen ngailutna jal a kabol doh ahi ti kaga seidoh nom kit ahi. Houbung upa ho jong hi, lhakhat sunga hi, atam tah, atam le ni vei khel thupi chang lou ahi. Kei hi thum vei vei ichansah jiu ahi. Akipa ahi. Pathen natoh kabol thei pen chu, Pathen thusei heta, Pathen thusei kulbit ho kachup keh dede tan. Ajo a, kipatna taona hin mangpa upa Kamboi chun kulbit khel taote, ati u ahitan. Ahinla sum kanei lhing nailou jeh a kakhel nailou, kachup keh dede tan kulbit ho. Hitia chu hinkho hin mang kahin. Kahinkho thusim neocha kaga share toh. Kou Ngainei lam thusim neocha kaga sei toh. Khosung thu neocha kaga sei chu. Mihem hina kasei khel um ahile, Pathen min in neingaidam uvin lang. Ahin kasei kha, Pathen lungdei lam kasei kha le Pathen in iboncha chung uva ding eimalsom peh tauhen. Keima houlimna phat hichan chu hin tin tu hin, tute vang thumpina kin chu kahin nei ding u ahin, kasopite ho, tam behseh uvin, khat khat a kahin kou ding ham le. Iboncha kei hung doh ute. Amasapen in kou Mamang hung dingdoh hen lang. Abanin kou, kita. Kou Nemthengnei hung dingdoh hen lang. Kou Kimneo, kou Veinehoi. Aban tile kapa Jampao, kanu, ka inneipi, ka inneipi kati tile amin jong nahet lou maithei un Manthenhat ahi. Ama hi lai jong ana kisem khum ahi, hatnu ta khola ana kisem khum ahi. Kou Lhingboi, kou Helhing. Katute ni chu chulai in touna khat hin koipi uvin lang. Katute ni alai tan hung tou in tin keiho kan round diu taona kan manpi ding u. Phat chaina chu kapa Jampao in, phat chaina taona hin man ding ahin. Hichu keiho kei phat hung kichaina ding ahitai. Veilam le neilen nangman, bu le mal nasom, em hoi ahin, chutile. Hallelujah, Pa. Lampi va dinga jong Pakai thilpeh khat Pakai. Lampi a ding hen lang ahilou le Pakai. Oh, sunga ding hen lang. Kanam sunga ajil ho jouse, mihem kahiuvin Pakai, chom chom kahin jilna jong Pakai, tabang tah chu. Hepa mi chunga hi jing thei hon a. Houbung sunga, in sunga, kho sunga, veng sunga, nam sunga jong Pakai. Tabang tah chu Hepa. O mi het thei. Ahilou ahile Pakai. Na lungsetna chang jing, na vangbohna chang jing. Mi ahi thei hon na dingin. Nangin katute ni, tuni a, hung kipui teni hi. Mangkun ho ahin, Chinem ho ahin, nangin phatthei boh a, nung teng hin khoa jong Pakai talou ta. O, na mi lungsetna kidang tah nei chan ho hi. Amani chunga, tunia kataonau, apute apiten kataopi nau hi, nangin phatthei neiboh diuvin tin, nacha hatlou, nalhing le lhih jong Pakai. Apute apiten, kadei bang chauva kathumnau, kataonau, kaseikhel u aum le nei ngaidam uva, kaseikhah u phatthei neiboh peh diuvin. Katute ni phatthei achan thei hon na dingin, hijeh a chu chonset le thina kam lai tauva. Thisan theng tah a lhatdoh uva, hing jing ka Pakai Jesu Christa min. Chin em hoi, chule Mangkun ho, Pathen in phatthei naboh lhon hen lang, Pathen in naumpi lhon hen lang, Amen. Pathen lungsetna mai uva chun namai hon salva jing jing hen kati uva, napi napute ho jouse nachung uva, nachung lhon a kakhut kangap uva, phatthei kaboh nahiuve. Pakai. Hichu katunu Chin em hoi ahin, Mangkun ho ahin. Damna pethei Pathen nangma nahi. Tuni hin Pakai nangma lungsetna ngai in kahung taovin ahi. Amani dam ding ngaichatna le, lekha achep lhonna ding le, loi phalou, gol phalou lah a kona ahung kihondoh thei lhona, Pakai ahung khendoh lhon toh lhona, loi pha gol pha hin pea, anu kipana, apa kipana, api apu le naosen kipana hin sosah ding kati uva, na panpi le na vangbohna ngai in kahung tauvin ahi. Amani damthei ding ngaichatna in tuni hin na angsunga hin, insung mite a konin maicham lui lou in amen ahi. Na mite maicham a thon in na kilesah poi Pakai. Tunin hiche maicham hin na laltouna cheng a hin ve lhan lang, gimnamtui hin sangin tin na khut a kalhan in ahi. Pakai, Abraham maicham na san bangin sangin, Isaac maicham na san bangin sangin lang, Jacob maicham na san bangin sangin kati a, hiche na maicham hi, na sopan, ka khut gel a kahin dop sanga, nangma lou hin sanga, na phattheibohna ka tuteni, hiche maicham dan in phatthei boh in kati a. Thing cross a thisan a lhatpau, huhhingpu Jesu Christa mina na koma ka tao u ahi. Amen. Tuni kin gona dinga athupi pen, tuteni Chinemhoi toh Noah Vangkhono, Noah Elias Mo, Noah, vangthum pute a kona vangthum pehna chu tuchun boilou helin, taona vangthum pehna ana bolchai tauvin. Tun aban phat chal kit u hitin, tunu Chiching in la khat, vahchoi la khat hung sahpeh uvin tin, ama kichai chai teng le, ahung vaikon te a kona phat koi pen in lahpeh ding ham, kiging dingin kihetsah uve. Kagel sanga phajo eigelpeh in, eigon sanga sangjo neipui Pakai, neipui dan hi kahet thim teng, kaplou thei kahi poi. Idia hibang loma nei ngailut ham? Ipi kahi Pakai nanga dinga, nei chu dan le nei man nom dan, lolhin nei dong jitai. Kabol theina ima kajou thei poi. Kachihna le thepna mi chan phalou. Katahsan jing Pakai nangma, kagel khel lam neipui. Idia hibang loma nei ngailut ham? Ipi kahi Pakai nanga dinga, nei chu dan le nei man nom dan, lolhin nei dong jitai. Kipa umin, kin hichan ham hung che lhau toh kilhonin, jingkah a keiho kin kibol vang khai phabep um jeh chun chikin chu hin la kit ing katin. Tuni hin naote ni kahin puinau chunga insung mi lang, pute lang, ahilouleh nupate langa thilpeh neocha cha kibol ho hin banjom ing katin. Tuhin amasapen dingin Pi Lhingkhutin, wife of Late Thangboi, ama langa hung dinpeh uvin tin, Bechanu le langa kitho thei thei kitho uvin tin, pon pe uvin tin. Abana hin Golhang Thangjalam, Pu Thangjalam, Simeon na, ama jong amai le. Pi Lhingin la pe ta inte. Abana hin, Pu Jangminthang, Sangminthang, Pu Sangminthang, son of Late Chungsei. Pu Sangminthang. Sangminthang. Pu Sangminthang. Hintin ama pon khat hin silpeh uvin tin. Abana le, nite hin, kin le dong kinei teng le hin, insunga sumil thei lou hi nite hin. Alhase bai pen jong nite hin, ithi ni jongle ilungbul a kap masapen hi nite ahi. Nite kiti kisumil thei lou ahi. Hia chu very special a tunai. Ni kigollha mi jat ham khat kahin sim ding. Amaho hi pon khat khat kasilpeh nom ahi. Masapen in Nihat Khuneng. Nihat Khuneng. Hung doh intin. Ama hi Nihat Khuneng hin pon hin vepeh uvin tin, abana hi Ni Lhun Khuneng, Ni Lhun Khuneng abana hung dingin, Ni Lhun Khuneng umlou ham? Ni Lhun Khuneng a ama umlou le lahpeh te khat hung leu chun kipa um inte. Ken langa kasim sim kan kisim ding no, lim kilah le thil kipeh nen tho diu ahi. Abana hin Ni Kimneng. Abana Ni Kimneng. He Ni Kimneng hung am? He nite ho hi amel u jong kimu nom ji hin. Ni Kimneng hin tin. Pon hin vepeh uvin tin. Abana hin Ni Neikhuneng. He Ni Neikhuneng. Ni Neikhuneng abana. Lim kilah te diu. Ni Neikhuneng a chu ama hung thei lou. Abana Ni Neikhuchin. Ni Neikhuchin abana. Intin abana Ni Neikholhing. Ni Neikholhing abana. Ni Neikholhing. Amin lou ho hi thakhat khat hi maithei ja, nei ngen a kipan ahi. Ni Neikholhing ahin, abana hi, abana na kigong dingin Ni Neikhokim. Ni Neikhokim abana. Nite ho lah a, Ni Neikhoneng, Ni Neikhochin, Ni Neikholhing, Ni Neikhokim ahi, ama hi na. Ni Neikhokim ahin, anei ngen a kipan ahi a. Nite lah a, anukha pen dinga hi Ni Neilam. Ni Neilam. Ama umlou hile hung lahpeh un lang. Abana hi u te ho ahin, u te ho hi nu hin sa in kate, Nu Ngaijahat. Nu Ngaijahat. Ama di hi. Ama mong mong ahi tai ta. Ija chu, ate pia um lai mai ti ta, ama mong mong ahi tai. Abana hin Nu Mongsing, hi dingin ama um talou jongle, ama kahin hol uvin, insung mite ana thei khat in. Nu Mongsing a ding hung lahpeh leu chun kipa um inte. Nu Mongsing a ding na. Chate hung am. Abana hin. Abana hi Nu Ngaihoi. Amaho hi u te numei ho hi ve a. Nu Ngaihoi. Ija chu nei a kipan hin tua ngai a kipan hin. Nu Ngaihoi bana Nu Hoikhutin. Abana hi Nu Hoikhutin. Nu Hoikhutin. Bana hi Nu Hatneichong. Nu Hatneichong. Nute sun um thei ve, thu thang a pha thei. Abana hi Nu Nemneilhing. Nu Nemneilhing. Lim hung kila uvin lang. Bana Nu Nemneilhing. Nu Nemneilhing. Ngau, ngau. Abana hi Nu Hatneilam. Bana hi Nu Hatneilam. Nu Hatneilam. Hung la teo. Abana Nu Deithenkim. Nu Deithenkim. Ama, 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 chate, Nu Deithenkim a la ta na. Na phai. Abana Nu Helen. Ngai di he. Ala sike kha Nu Pari. Moreh lang sese ama, a kona i tho diu tante. Hichan chu ngailut thilpeh bol thei sunsun ahin, jingkah lang kasei bangin, naopuina hi i custom uva dinga khankho kitho hol a nom pen ahin, mankhum ni teng le vang hin, kin ni tabang kimang jongle, apo ho na kipoh lhom thim le asang ho mai thim ngen ngo ji. Sia chu en le tui jong tui lou a kine khom ji ahi vanga chu kichai na na ji hi. Naopui vang chu le, ngo, i custom uva dinga anom pen ahi. Naopui teng a bol thei chan a bol le limit um lou hi. Teng le, pute jong hi lung na chim set kal uva le bol jong le kilung na chim jo lou hi. Hia chu tunia hi keiho jong hin, ka thei top ka bol u, ka lung nau chim lou. Nahon jong na jo chan na thei top na bol u. Lung na chim jep na hi ve tau chun. Chuchu custom a dan na pen ahin. Stock kilhon a chun, khat khat in nen din sau leng, van lang a nim che che in. Tunia naopui a hung vaikon sese khat hung ding uvo. Kan kote ho jouse. Tunia naopui a insung mi hung kalsong ho jouse. Ache jong kom tauvin na. Jong le, hija hi kom nalai ve. Tou tauvo le. Thilpeh chu khat avan nalai in, Pu Letkhulun, Kipmunnom Haosapu. Hung am. Henge. Sichu achaina. Ama kanga thim u le ahung lou phat na chu, eina insung mite la kapeh u hin tin, kati bangin tuni kin kibolna hin, keiho jong kakipah mong mong uvin. Eina pan asei bangin gol le dai ho jong Pathen in kin le dong ho suboi in eikoi peh pouvin. Hitobanga kin le dong ho chai thei a um u hi, khankho nunkho hung kitol a, Pathen in jong naote ni, kachate niu, Noah le Sarah, ka inpui u ban jom jom na ho jong taona in mang uvin lang, adang dang jong ka inpui be theina ding uvin. Lhom na sao le na hung ha tao diu hin ti. Achu pui ding na hon in thum be uvin lang, keiho in jong ka hung pui kit theina ding uvin. Hitobanga pute ngailutna kachan uva. Tunia taona hi hen lang thilpeh jong le nei bolpeh na ho jouse, Pathen in pute insung hi, tute kingaina thei, tute lungmonna pute insung hi sopi tauhen, kakipah uve. Banchal kit u hitin, tun U Jeff a kai in vahchoi la khat hin sahpeh uvin tin, ama vahchoi la ahin sah chai chai le phat ung ahin hao tin, hoitabang ahung vaikon hoa kon henlang, insung mite a kon a hijongle, ahoulim nom, phat ung lou nom amai le, ahin kigin diuvin kahin sese. Ni behsah in ti jong um in, ahivanga hi, van lang jong vet jep ngai in tin, in somsah ding ho le khoh kisa lou, kideu lou a, angai ding ho lunglut lou a le kana lou. Hia chu, hiche la chu hin sang kating, isa mela va en che neo khat na kisol ang. Kei le, hiche laiya, oi pu na, heng len hi, kang len hi. Kani kihetna hon hi sot thoi to, 94 kum na ha le na. 94 kum a Saikul a kahung kihet doh hon ahin. Hia chu ka u mong mong a kigel na. Kei hi ka penpi lah ahi, mi upa atah pen kahi ahi. Kingailutpi tah u tabang a kagel ho lah a chu, tunia hiche lai kang len hi ahin. Ahia chu amani kitun let lut le ipi thu ta kati sa. Tuna kalungdong iti chu ahin, i u le nao jong kihe jou siang talou ahin. Thil umdan hi ol ol a katou man a kona kan vet vet le, themkhat chu kan he gong ga, kan he gao heu ho tan kahe chen nai pon tun jong hin. Ipi hong le, ajou a, in neipa, kin neipa, Lenlen in, adei lhenna chu music track toh hin thahsang kate. Hung chu sam na dam na. O Pakai, kachunga thil hung lhung ji ho hi kahethem ji poi, nangma thilgon hethem louvin nachunga kana lunghang jin, kei a dia aphajo kana he ji poi. O Pakai, neihil in thil kahethem nading, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Kachunga thil hung lhung ding nakoisa, hethem louvin Pakai, lhahsamnan kanei loi. Pakai, nangin nu le pa pha neipeh jeh in, lamdih lam eina kom u lhonin, tahsa lam le lhagao lam pi ding phapen, Pakai nachunga kalung alhai tange. O Pakai, neihil in thil kahethem nading, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Kachunga thil hung lhung ding nakoisa, hethem louvin Pakai, lhahsamnan kanei loi. ding nahin khoukhah jin. O Pakai neihil in, thil kahet them nading, mihem thilgon nanggon abang ji poi. Kachunga thil hung lhung ding nakoisa, hethem louvin Pakai lhahsamna kanei lou. Ichan chu iphat tan tina jo khala gong chu kei na tana. Kakipah e. Ahung vaikon ho ahilouleh chilanga insung mite a kona houlim nomna phat le nom aum mai le phat chomkhat ana hong u te. Pathen lungsetna jal in tuni nikho ho, hiche lai muna U Neneo toh Lelen in, Pathen vangbohna achan hon tute anga hinpuiya maijam sempeh theina program te ho imat thei jal uvin, i Pau Pathen min chu pachatna in um hen lang. Tuni hin, alangkhat a igel le insung langa hin, igel le lunghalna, khomhaona jong aumin. Ahinla hiche jouse chu Pathen thilgon ahin, mihing in ipel thei lou ahin. Mihing deilhen ahipon, Pathen thilgon ahin. Adamna laise ho, hitobanga kisukhom thei a um jal un, i Pau Pathen min chu abel bel in pachatna in um hen lang. Tuni hin, keiho kapa thisan a peng lah a hin, kei hi atahpen kahin, numei sagi kahiuvin. Kei noiya nu hi, achate neo lai in, cha gup anei in, numei li le pasal ni anei in, abei in. Adang se hi Pathen lungsetnan akidam chingchel in, Pathen koma jong kipa thu kalhut jing. Chukit le, isei ahile, akiphatsei toh jong kibang, kiphatseina lam hilouvin, kakipa jal a Pathen vangbohna kachan dan hi, numei ho hi kachenna uva hin, chaga lep lep in ahilouleh, mi phajou hih uving lang, chihna themna ima nei hih jong leng, Pathen lungsetna jal in, ama chu akhuti e kiti hi molpho tah a kamnau hi Pathen in eikoi pouvin ahile, chijeh jong hin Pathen min kapachat ahi. Kanaote ho jouse jong achennau hin, a inneipu teuvin alungset uvin, achenna teu insung in angailu uvin, ahomtho cheh uvin kamun, kei jong kachenna a hitobang ma chun, ka inneipun eingailun, ka insung min eihomtho in, kanaote ho jouse jong hi kavetna hile, hitobang dinmun chun ading soh kei un ahile, haosatna, in le lou sana dangka tampi neiya, kitoh lou, ahim, ahilouleh, kilungset louva hinkho man sangin jong alul jon kagel in, Pathen min chu avel vel in kapachat ahi. Tunin, Lelen toh Neneo jong hi akum akum a hi kimu ji talou. Hijongle Pathen in aumna mun uva damna apeh uva, cha le naote, apute, anute, apite ho anga ahin puilut thei hon jeh in kakipah uvin, kei toh Tinnu toh Ngaihoi, nu lam ti ding jong ahi dehpon, keiho ucha ho, Kikim jong hi, Kikim hi amounu damlou jeh in ahung theipon. Tun Tinnu le Ngaihoi hung intin, Neneo toh Lelen hi thil neocha khat khat kape nom uvin. Aman tam jong hilou, ahoi tah jong hilou hijongle, kipa vetsahna a pon khat hin vepeh un kating. Adang umlou hita. Kei hung ding peh peh in kating. Tuni hi kiding hile. Ajou a thu hin sei masa ho igel le. Tuni a hi thil gel lou tamtah aumin. Chule mi tamtah in jong neneu jipa jong mu kha nailou mai thei ahi ve. Hijeh chun kahung dingdoh ahin tin. Tuni hi igel le thil tamtah hi lungthim in ahung kilang in. Ajeh chu ajou a Lilin in thusim ahin seisei ahile. Neneu chun, hitabanga Lilin in, jang pat pat a thu asei ding chu, ana kihe masan na. Ama chun, ama iti lampanga sei ding chu helouvin na. Ana, adip chu ana chah mai thei hin. Ahinla tuni chun kaga el ahile. Naopa khat in ichunga hitabanga ipi ham, hiche hi hitabang nikho a, a unu te ho, aphattheibohna te ho hi kagel a loupi kasa in, chule hitabang ho jouse hi Pathen phattheiboh jal ti kahe in, chule tunia kaga vetna ahile lungmon um kasa mama jing komin, ikihina lang langa, hilanga kapute ho langa, ahi in alhingset in, chule neneu apute langa, masanga, kapute ho, galmo langa ho jouse aga kimsel kit in, chule kei dinga, kanu langa, itile Gangpijang langa ho ahi kimsel kit in, chule hilanga ka ute ho, neneu langa ute ho ahin, chule nite ho ahin na, chule Vengom langa, kasopite ho jouse hin, chule chate ho jong, ajeidoh sa ho ahiuvin, chule mun chom chom a umte ho jong tunin alhingsel kit uvin, chule keiho jong, kanute jong hi nulam tia hi, numei tamtah ahiuvin, ka ute ho jong hung kit uvin. Kagel le, hitabang, chule achung chon a hin, tua kapa in jong henia ana tina ajou a, hiche hi, kani jong tun adam lai in, ni sunsun kanei u ahitan. Chu hi igel a le, tuni hi thil mantam tah ahin. Igel a ahile, hitabang nikho hi, gal le tol in nei lai uva chu, hitabang lungmong tah hi, Pathen min pana hi, hitabang phat ho hi, kimang thei lou ding ham tia igel le chun. Ahinla, tuni in Pathen lungset jal in, boina chom chom jongle, tuni chan geiya Pathen in, hilai insung ahin, khosung vengsung ahin, chujongle, igam a nam u ahin, Pathen in phattheibohna ichan uva, tuni a thilpha imu te ho hi, kagel le, loupi kasa mama jing komin, tuni in adih in, kol lah a akium ahi jeh chun, Sarah toh Noah tia chun akakou jeh ahivang, keihon insunga hi, min lhingset setna, Chinemhoi toh Mangkhono tilou kakou lou ahi. Hijeh chun, amani ding jong, tuni a thil kihong ho hi, pute hon vangthumpina loupi tah in hitin imanchah peh un le, kakipah mama jing komin. Tuni hin, U Jeff Kai hin kei hi helou mai thei hin, ama junior ho Blue Star a kahin na. Ahi, jouva chu, keiho, kaneo lai hi, kaneo val behseh a kei hi. Koima, class a hi neo penpen kana hi jin na. Achu, igel lai le, kei lit, hitanga, igel le, kei hita hi kahung lit na, chule, kakampau jong hi ot lou, ti ho igel lai le, kei, kaneo lai a, kahinkho mandan ho, he ho toh, tua hi, neneo ahin, kei kahin na, keini hi, ipi ham, kidang tah a, Pathen lungsetna vanga hi, hita hi, hung kikhanglen ahin. Kaga seinom khat chu, kapa koma hi adam lai hi, neneo thu hi na, dongma khat kanei in, neneo hi, apa chu koi ham ati le. Tua, kapa min chu kahin sei le, o, Sothong ham o, ati na. Aumdan chu, amani jong chu, agohon lai a hi, kahet khel lou le, thusim jat chom chom chu anei diu ahin. Ale, Kei hel sanga hi kapa hin Neneu hi kei a dinga ha hel u ahin na. Ajou a le nan sei vanga chu love letter jong hi tu jong um nalai in na. Kapa chun kei khel a hi Neneu koma hi ipi ham love letter ho hi ana jih jih jing kom ahi. Igel a hile tuni in kapa te jong hi um le ipi ham kipah mama jing diu ahi. Igel a keini hi kavang phon in Delhi langa jong chu kahung kimuto hon dan hi iga gel a hile. Kei chu gasei ding a jou a, ading a son in seitan. Kovengam athi chunga chu. Ale, hilanga le kahung potdoh tapon, hia chu Punjab ma tua katoh masang hi bank a katoh lai tah ahin. Punjab a kipat in Delhi kahung in ahile. Hia chu lunghem lai tah ahin na. Lunghem lai tah dinga chu Neneu toh keini hi igasei le ipi ham. Neneu jong api toh kingai kingai na. Kei jong kapi toh kingai kingai. Kakimuto jeh a hi ipi ham. Kapi thu hon kasei ji hon ahin na. Hia hi gel a hile, hilai lunghem lai tah chu, Delhi a chu, ama hostel a um lai tah ahin. Kache che kahung kingaidoh hon ahin na. Hia chu, kei jong Pathen mina ipi ham, tunia kasei nom khat chu, jou a le an sei vanga chu, kaga gel a ahile. Kei jong, Neneu koma hi tuni jong kachate ho koma kasei ji in. Igel a, eiho dinga vang chu. Iga gel a hi, tunia ikhop ho jong hi, masanga pi le pu te hon. Pa khankho jal a ngailutna toh na, ihin tho tho a. Ahivanga chungchon a chu, Pathen in. Hiche hi, eiho dinga lhingset ngailutna. Hiche hi, ichan thei ho jal a hi. Ken jong, Neneu koma chu. Kahin lungset e ti chu la, asei hah hah ahin na. Hia chu, ahivanga ilungthim a chu, kalungthim a chu, kei hi, kahina, mi lhinglou kahin na, mi hatlou kahin, ahivanga chu, Pathen jal in, Pathen jal in, ta chu, Neneu hi Pathen mina hi, kana pat a propose kabol ahin na. Mihing in ipi ham. Ibol khel, itoh khel, thil hinkho tamtah um, ahivanga hi, mihem in, tunia thil, tunia hi iga gel hoilou. Lidin jong, ahin sei in. Ama jong ahin dan kahe in. Kaga gel a hile, Pathen hi aphat dan hi na, eihon jong. Tunin jong ipi ham. Tun, Songgila haosapu, Pajil hung ding, Delhi langa kana um khom lai asei. Pathen hi, iga hol got mai mai jong le na, Pathen koma, Pathen eichunga aphatna te ho hi na. Hiche hi, akidang mama a, ajing kom in. Tuni in thil te ho hi kaga gel le, hiche ho hi, seidoh theilou kahi poi. Chujongle kan, achaina kan seinom khat chu hile. Hilai insung hi, ipi ham. Min, eiho in, hilai, u le pa te ho jong chun thil amaho in, hoilam khat a, achangseh uva, a chu hinkho amang uva, hijongle, tunia hi, atu asa chon ho, chao tabang ho hi, inei thei ho hi, igel a hile. Tunin jong ipi ham khat vei le hin kalungthim a hung kilang jin. Kapa jong chu kasei dinga chu achangseh ahin na. Achangseh a. Kapa pen masanga chu kapu chu thi ahin. Japan gal thei uva chu Khopum Tingkai langa amahon Khopum vadunga bomb asena uva hi thi. Bomb hi akhut a keh a hi thi ahi. Achu kapi in ahin manpi a, tunia hi ipi ham, kagel a hi, tunin jong ipi ham, ka u teni ahin na. Hiche hi, kagel le, tunin jong keiho insung a jong ka u, chule ka Hengam ahin, tun ka Hening ahin, chule ka Hoding ahin, kapa ahin, kapi ahin, hiti hin, eidalhah nung jong, hiti hin, lhasam hat lou mai ta hijong leng ipi ham, tunin jong ka un, phat sot tah jouvin langa kong a boi toh, hung kichen jou a kipat hin, insung a hin ipi ham, athah beh in Pathen in. Ajeh chu, keiho hi hitia hi, mi pang bel a cheng lele, cheng lele ta chu hinkho ana kiman lai in. Tunin jong ipi ham, Pathen loupina kasei nom khat chu, Pathen phatdan te ho hi, keiho in. Athah beh a, tunin jong ipi ham, nam lhasam ihiuvin, kagel jin, ahinla, keiho hi, tuni chan geiya thil imu te ho hi na, igel a, tuni mol nga hi, 2023 May lha sunga chu, Lukla phai hin, hitin kiding intin, Pathen min hin, hitabang phat kimang inte kiti lou hel ahin na. Ahivanga hi, hilai gam a cheng ho ihiuvin, Kolkata Delhi langa um ho ihiuvin, itaovin Pathen koma ithum uvin. Igel a hile, eiho hi, Pathen lungset ichan dan u hi akidang in na. Tuni jong, eiho, mi lhomcha hijongle hen. Tunia hi iga gel a hile, hilai muna hi, pi le pu te kiu kiu hilou a ipi ham. Imi lah a igam a hi iga um le, ilungmon dan hi na. Keiho hi Kol gam a um kahiuvin. Kei hi Kolgam kadalhah mong mong hi, hilai in a pat a Kolgam kadalhah hi kum 30 hung val ahi tan na. Hiche hi, hiva hi, i kingailut nau hi, anop dan hi, hiche hi, Pathen phatna ho hi eihon isim jou lou hin. Tunin jong kagel le, tun Chochong te ho hi in, Khup te ho, Alhing hin, Linjamang te hon. Hilai kin a, hiche hin, Delhi langa kipat a, hahsa tah a, hiche hi Andal te ho, kagel le. Tuni tabang a phat iman te ho hi, aman lou mong mong in. Tunin jong ipi ham, bang kom le, eiloi chapang a kihin na. Chapang a kihin a bang kom le, vei khat jong chu, ka u toh ka bepa jong hi, ipi ham, hoilam khat a thu khat, hiche hi, insung thu kin a, kadei dia kahou kha hin na. Ahivang a hi ngailutna ho hi, asan dan ho hi kavel hin na. Hiche hi, vei khat le hin, iga gel lai le, hiche hi ichan dinga lom lou, hiche hi. Insung mi hen lang, iji chung hen lang, hijongle, ipi ham, tuni a Pathen, iga min pat uva thil ibol ho vang hi Pathen lunglhai mong mong inte ti chu kahen. Ajeh chu kei jong hi kaneo lai kipat na chu kache chin langa hi ajou a kapun ahin sei banga chu tehsen avangpha hen ati vang chun avangpha teitei ahin na. Igel le chun tunia hi gel le keiho jong kavangpha uvin hitabang ni loupi ni a hi tua lai khosung ngeitah a, igel le, abang in, ajou a le nan sei vang tua kapa mang te ho hin, tua lai a, kapa te ho toh ana lhokhom a, hiche hi hinkho ana man u hin. Igel a hile, koima cha chom nung kim lou. Ahivang a tunia hilai mun a hiche hi, thil man lou tah ho, igel ho hi, igel le, tunin jong adih in, tua ajou in sei bang chun, Kouthang Boi jong hi, ipi ham, khatvei kah le, kakheu thu jong hin. Ama jong hi, ipi ham, akimiss mama jing khom. Ajeh chu, inam sung ding uva, min asei le, ipham khat toh, kibel ama chu asei mai thei in tin na. Ken ajeh chu, kei kanatoh lang toh kisai a toh hin, Kouthang Boi ho natoh lang toh kisai ahi jeh hin. Igel a hile. Kol hon, ichen nau hi igel a hile. Mizoram a kipat na, ihung chen tou uva, gamgi inei uva, aban le, Biheng langa hung lut kit na, hilanga, che tou uva, Chahsat lang kam jong chen ho hi, eiho hi, igam tou phate ho hi. Igel a ahile, Delhi langa tou ho khun, eiho jao lou ahi, eiho, iti le, insung khat ihiuvin. Hiche ho tailou ahi, vai ahom lou diu akhet lou ahi. Hiche dinga chu, Kouthang Boi hi, aman lut dan hi, ajeh chu ama hi, alhoh hi ana sangin, ana chingin ahi. Asang pen toh kihou thei, aloipi jong kihou thei, aneo pen toh kihou thei. Kei Loktak a kaum lai hin, Loktak a hin, khulanga thu le le ho jong hi army long ho ana um jiuvin, ahung ji, chule kei Delhi a kaum lai ahi. Hiche hi video a hi jong kasei nom ahin. Ama hi dam hen lai na, ama hi anatoh ho hi kisei doh thei tangei le. Ajeh chu tunia hi kasei lou, sei lou ahi tan na. Hia hi kasei nom khat chu hile. Kol ho, Chandel a Dogra Regiment ho mi 17 atha uva, NSCN-IM ho toh, Meitei ho in. Hiche uva hi atha jou uva chu, BJP government ahung let toh, kitoh a chu, amaho hi BJP ho chun, ipi ham, phula mi ahi na. Hia chu, amaho than ho chu, phula ding, hoilai ma jongle, dellut ding, phula ding atiu. Hiche uva chu, hitabang phula na a chu, hangsan tah na apang chu ama ahi na. Ama jal a chu, Indian government in, hiche hi ama that mi 17 ho, Indian Army a mi that ho chu, a camp a dellut uva na, athau, a camp a chu, asuhset u ahi. Chuni a chu koima jong he nailou. Kei khulanga kaum lai ahi. Imphal in pung 5 vel ahi. Helen tunia chu mi jat thiu atin na. Ajeh chu ama aman lut dan hi. Tunia hi mi tamtah in ahet lou ahi. Kouthang Boi hi tunia hi ipi ham. Kaga sei nom khat chu hile. Hiche insunga kipat na hi ipi ham. Pathen in. Hinge. Hiche insunga hi kamu dol khat na, apha khat na kamu chu ahile. Kei kahina jong kakihet khat na, aban le kahet khat chu ahile. Chonset hinkho akiman a jongle kinungle phat na, hiche hi. Ajon lelin ahin sei, hiche hi Kouthang Boi khut jong kamu in. Hita chu aman lungthim tha le senga pang mina kum hijat pi hi ama jal a chu hilang kol lang toh aman kisai a chu hinkho tamtah aman jeh a chu tunia hi ipi ham, eiho jong chanmo lentah khat hina, ichan ngam khat na chu mi toh khet them theina inei ho chu ahi, tia ahi lai. Ama jong hi tuni in, ka miss mama jong ka, ama chu pasal hangsan ahin, kasei be kit dinga chu, hiche thu kipat ni banga chu, hilai a, Kangvai boi boi chun, amaho chu lenglut hileu na. Tunia hi thil dinmun ho toh kichom ding ahi. Chu hi, tu hi aphat katuh hi jong le. Tunia kasei nom khat chu hile, hiche insunga hi Pathen in aban le, hiche hi eiho thisan khat, sopi khat ihiuvin. Eihon jong tuni dinga hi insung king hilouva, tuni jong kachate kom kasei jin, Kolkata langa nom meimei u hi, nangho nang bouseh dinga lekha sim nahipon. Insung bouseh dinga lekha sim nahipon. Nanam dinga lekha sim nahi kati ahi na. Tunin jong hitabanga thil phaimo hi mabana jong neipa, insung chih maicham hin tin ipi jongle, hiche hi, eihon tunia thil phai jah ho jouse hi, iga gel lai le, kingailutna toh, Pathen min loupi dinga thil ho jouse sei hin tin, kei jong kahin sei sei le, naopuina topic toh ahung chom jep hi jongle, ipi ham, koi chom im lou jeh uva chu na, insung mi ihi jeh uva chu, kalungthim a um ho chu kahin sei hin tin, ipi le tunia avelin pute ho ahiuvin, nite ho, gangte ho, chule ka ute ho ahin, chule kachate ho ahin, chule mun chom chom a kipatna, insung ngailu a hitabanga hung kalson uva, chule khosunga houbung lamkai ho ahin, hiche hi village outreach langa lamkai ho ahin, iga gel le hitabang nikho a, nahon jong loupi tah a, hiche hi kikhopna ding hall mame hong hi khosung langa aum kham kham in sot tah a aboipi hin, soi jouse chunga kipa thu kahin sei in, thil ibol jouse u hi, tunia ibol ho, iseidoh ho jouse u hi, Pathen in ama loupina dinga iseidoh um le, avevel in eiho jouse ding phatthei boh tahen, kipah e. Amen. Tun phat aban in chal kit u tin. Kipa thuseina program hi achaina lang hung hi ding hitan, tua hi kipa thuseina hi Pa Thongjathang, ama kona kipa thuseina ana um intin, ama kichai chai teng le vahchoi la hi chanu Chongneo in vahchoi la in sahpeh diu hintin, ama kichai chai teng le kikhenna le ankong taona hi Upa Sanga, houbung upa na, ama kona kikhenna le ankong taona chu aman eina bolpeh diu hin, tuin kipa thuseina Pa Thongjathang phat hung kilah ding kahin kou e. I phat te ho, achaina lang lhung thei dinga phat pha, phat hoi eipeh uva masapen in Pathen thangvah in um hen lang. Kipa thu kahin sei masangin hin gom gom ing katin. Tunia hitabang mi dingin imacha hi hijongle, hiche lai insunga dinga kin loupi tah khat chai thei dinga ka um ho hi kagel a hile loupi kasa in, chule gel jong kana gel phah lou ahin, hitabang kin um ding hi khatvei ka palen toh kakimuto in kin inei diu ahi ti khat chu asei in, ipi kin ham chu ken jong kana dong pon. Ajeh chu hitabang kin hi dinga hi kaginchat lou. Ajeh chu keiho insung hi Zomi ho le Thadou Kuki ho tabang kahiuvin. Boina umlou le kitoh lou kahi jeng uvin. Boina umna nana le chu aboi lang lang kakidal to kit u ahi. Hiche tabang kahi jeh uva hi kei jong chu ana kigel thupi lou. Ipi kin thupi behseh hidem ta chu kana gel le, nikhat hi program sem ding ti ho ahin sei in ahile, ka ni neo in, na ni neo in nao apui ding ahin hiti khat ti ahin ti ahile, kei jong hi ka ni neo hin cha ijat nei ham jong kana het lou ahin. Ajeh chu ka nite hi masang in jong kana sei ji tan, 30 val ahiuvin, numei. Ache a hi koi koi hin abon che kei uva chu achate ho kahet soh kei le kei hin thil dang kahet lou ding ahitan. Ama chate abon che kei a kahet sang chun ta thil dang dang joh hi kahet got ahi. Cha ka ni neo hin cha ijat nanei ham ti chu kana hepon. Ijat nanei tam o kati le ni ahi tin. Vo henu ni ahile, apute pasal ijat kihi phatthei kiboh le poh jou hen ding nam ta ka lung. Ajou khat le, apute phatthei boh ne polal kha hen le ti chu kana lunggim pi lheh in. Ajeh chu apute ho jong hi pasal tam kahi jeh u hin, keiho jong hin modon che apute ho koma kana kipui nau phatthei na ho hi ka polal lheh uvin. Ajeh chu ase le nga isei hipon. Pathen in phatthei eiboh dan dan u hi keiho insung hi koite ham khat kihile tunia hi ichan ham khat kigei ding ahin. Keiho kahi jeh uva hi tua hiti bep seh u kahiuvin. Chuho chu kagel ahile, jou khat le tute hi tunia hung kipui diu hi ase lang hilou beh in, apha lang seh seh in Pathen in phatthei boh jongle tulai in min thilpha imu jong setna ana nei in, ti hi kalungthim a ana um in, hijongle tunia hi achaina lang hijongle kipa thuseina phat hijongle, kahin seidoh nom chu, pohlal behseh dingin Pathen in jong phatthei boh da intin, ahoi bep seh u dinga iboh diu chu tunia ikinepnau hintin, pute vang hi ahithei ahile, akilo lou beh dem kati le, injou in Noah ahung lhei le le na hile, apute vang hoitah in akilo e ti chu kamu kit in, hiche vang hi keiho tupa hilou le koi tupa hidem. Keiho jong hiti tobang ngan chu kahiuvin. Kei in a khun pungkal khat hung um leu chun nahet diu ahin. Imit iphat kah seh seh jongle kot ana kihong, akah le kot jong khu pum khat ahi vang a khu akah le keh khat jong ana kihong ti jong hi ka um u ahin. Hitobang a chu keiho jong hi mi langte kahi jeh uvin, tute jong ikilo tei diu ahi ti chu themkhat kani le kagang in jong nana hetthem hon ding ahin tin, hounan vang ni nei hih uvin lang iti lom lom a napute tah nakilo ham ti chu jou khat le jachat, apute mu ding jachat kha uvin tin, abana, keiho ti mai leng, keiho insung hi ahetthem jong tamtah i um diu, ahetthem lou jong tamtah i um diu ahin, phat jong machai behseh leu hen, ikhat ding hijeh in houlimna chom chom toh hin kop ing katin, tua hi bu ineh u le nilhah le gilkel kit diu ahin, ama jep kasa nalai in, chuchun thil jat chom chom jong hin sei ing katin. Kapate hi injou in kapa neo teni jong ahoulim tan. Kapu hin thil khat in eidalhah peh uvin, in mun lou mun khat cha eidalhah peh pouvin, kapate ho jong hi kapu hin pasal sagi anei vangin. Thil khat seh seh ana dalhah peh in, chuchu ipi ham tile mu contractor. Mu lang seh seh a hi kivahna thei khat in eidalhah peh uvin. Kapa neo te hitah tah, kapa len te hitah tah, acha atu te hitah tah. Kamu seh seh a hi kivah kahiuvin keiho hi. Ipi jou kisei dem. Akoi chom ki umlou. Muna nana chu koimacha hi kakichat lou u hin keiho insung. Ajeh chu, mu contractor katina chu ipi ham khat natoh ding mu ahi jongle, koi ham khat chu kiguison a kisei thim thim a, atung kihoppi a mi kitohsah. Chutabang ngan hi kahiuvin. Akoi, akoi. Thagum a kipatdoh a natoh ding behseh hi, angahcha behseh hi kaum pouvin. Hiche kapu in eidalhah peh lah uva lenpen in kalai in. Ahoi jong hoi kasa in, pha jong kasa in. Akijonna khat jong um in, thil dang dang sangin. Thagum a kivahna ho hile kilal ding ahi. Tuhin, thagum seng lou beh in jong, toumuna phone a khat iga call mei mei jongle atung themkhat kidal. Chutobang hi kaha bol lheh uvin. Keiho insunga hin aleng lheh. Katute ho jong hi keiho tucha kapanna uva jong khu sasima kajaona behseh umlou ahi. Kasei tho uva, kasei chai jiu. Chutabang hin katute ho jong hin ingailu uvin, amu nal jep na nana chu min angailut jep na hi. Anjo kasei bangin katute ho hi atamin, kaniteu atam jeh hin katuteu jong atamin. Kin le dong kanei uva hile, hiti chun keiho isuboi lou beh uvin, khatvei kasei lhah ule katute ho hin ahetthem jing u ahi. Avel a sei kit le ngaimo jep ding ahitai ti chu. Tute hon ahetthem sel jiuvin, avel a sei umlouvin khatvei akisei ahile tute ho jong, tuhin, tuni hin imaichang pachatna lou beh in aphal thei uvin. Ajeh chu, iha hetthem thei lheh tauvin. Chuna bana, hiche contractor langpa chu chom in hin koidoh kit in katin, hichan chun hin ngah kit tadi leng. Tuni hin kipa thuseina lang toh hin kop kop leng. Tunia, hichelai muna kin inei nauva hin microphone a hung dingdoh jouse hi eipao a, achu kichom seina lou beh in telsing ho ham a kiham a, tan jet jet na kiham ahin. In nung langa khu kihei le bangmo, bangmo kiti kit ahi. Tu thugen chu ko he, kiti kit. Ajeh chu, ahethem lou i um diu jeh a kan sei got hin. Ka pute kho hi, kei dinga jong ka pute mong mong ahin, chulai kho hi. Chun abana Thongmingou, ka naopa ka pasal Kholen loinu jong. Hiche lai ho hi jeh a chu pute bel ti diu dan a. An jou khat le, cha-om ho, an hon ho, an jou lang le an neh phat le na doi be ti jong hung um mai thei hi. Hijongle chu chu ini confuse lou ding u. Tute hi pouvin. Apao koi a hung ham ho hin jou khat le tucha ni hi sau te ni sol le le ge le hi ten. Keiho na ka pute u joh hi ni ngailu jeh uva tunia hung kithopi u hin. Amasa penpen a pute tunia tucha hung pang ho jouse chunga kipa thu kahin sei hin. Ajeh chu khonei ahina dol uva chu pan lou diu, insah inlhang hina chu. Hung pang ahiuvin. Amaho adeh in chulai, Tilou Laiphai khosunga, nu le pa, u le nao in kithopi ho jouse chunga kipa thu kahin sei masat hin tin. Abana kipa thu, aban hin jom kit leng, tuni nikhoa naopui a hung kalsong, ka gang le ka ni, chule a insung mite ho jouse, na hung vaikon dan u hi, hoitah a i gel a hile, keihon ka pe thei diu, ahilou le ka bolpeh thei diu, imacha um hih jongle, lhingsel in na hung vaikon uvin, vetlom tah in, keiho gelkhel lam peh in na hung vaikon uvin ahile, nangho insung mite ho jouse chunga, keiho insung mi thakhel a kipa thu kahin sei hin tin. Abana tunia, chulai, kin iman nau haosapu, chule VA ho ahin, tulai hi, gal le tol lai hi jeh in front line ahi toh ahi ahile, keiho kholanga khun hitabanga hi sound system ho fit na, program man ding hi kiphal behseh lou ahin. Hijongle tunia hitabang, iman na diuva phat chomcha hijongle hitabang, phalna ihin peuva houbung mi ahin, chule khotol haosapu le, village authority ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahin. Abana, hiche lai insunga dinga tucha, tubul le bepa, ni ijat ham khat masanga pat a hiche a dinga ana kigong ahiuvin amaho cheng jong hi, aboinau, ahilou le insung kin a dinga hi kasuhboi nau hi tamtah um ding ahin, akin adong u, don lou lou a hiche lai a dinga hi ana kipei ahiuvin. Amaho jouse chunga jong insung mi thakhel a, kipa thu kahin sei kit hin tin. Abana, khat hin sei kit leng, tunia lasa hi hung panpi u artist ho. Keiho insung hi Pathen in phatthei aboh nau khat hi, keiho insunga hin lasa thei hi, ka um hel hel uvin. Ka pate ho hi lasa thei sese aum tapon, asa thei lou thum aum in tuhin. Asa thei sese khatcha aum tapon. Hijongle, achate ho keiho, pasal lang, achate lang ho vang hi, ala sa thei mala, angai pei jong ka um kit lou. Ahinla, ka nite ho, alhunna jouse uva hin, lasa them ngen, lasa them ngen ahiuvin. Pumdim a ka dem u hin, keiho hin, themkhat ka man u le concert bang jeng ji hin, artist bei kei a jong, artist ngen chang ka hiuvin. Amasapen in, tunia, ka pate lah a lasa thei a ka nei pen u hi ka pa Jeff Akai hi, hi ding ahin. Ama hi ken mi lah a ka kou ngam ji lou, Pakai, Pakai ka ti ji hi. Jou khat le min taona mang hi sa in ka ti. Mi lah a ka kou ngam ji lou hi ka Pakai hi. Abang, ami ho ko hi pa Jeff ta jong ngai ta kou hin. Kei chu ka kou thei pon. Pakai, Pakai ka ti le. Amel si le lut jin. Ki Pathen het kai kai a. Ama seh seh hi tua hi lasa thei a ka nei u ahin. Adang a, amin chin hin kiphah le, alen pen a sei dingin, ka u Thangcha, Thangcha Khongsai ahin. Abana Chachan Guite, ka ni cha mama, ka tunu mama ahin. Abana ama noiya Lhingneichong, Lhingneichong Haokip, Lhingneichong Singson ahi kit tan, Chochong ahin. Abana tunia la in sahpi u, Chingboi, Chiching, ama jong, ka tunu va hung pangin ama jong vangpha kisa lheh in tin, apute insunga tua hung pan kha hi. Abana ka naote ho lah hin, lasa thei khat seh seh ka nei uvin, an jou le la hin sah ding ahin, ken ka sah chai le, Ka nao Chongneo, ken la ka sa chai le ka te la sa toh kan kihi sa hin la sa thu ka sei la chu. Ka nao Chongneo la an sa ding ahin, kei thusei chai le. Amaho cheng hi ahiuvin. Concert khat khovah keiya bol ding hijongle keiho hin ka kichat lou ahin. Sound system bou ka nei pouvin. La sa ding hi jat ka nei uvin, injo in ka sei tan, apute ho cheng hi, tua um cheng cheng hi la sa thei ka um pouvin, keihon ka bol thei sun chu. Stage langa tou jong hi ka jou pouvin. Anjo a lai chomkhat tou sah jong chu ining ilai kihel jing, anung lang ka phah man ahin. Stage a tou hung ngah pi um lou ahin. Keihon ka bol thei pen chu min la an sa le sun vang hilou ding, jan hi ding. Amai a hi lam ding ti. Pute ka thip nau khat ahin. Chuti lou chu adang la sa ho ka kithopi thei nau adang aum poi. Chuchu ka ha bol pen loi ho khat ahin tin. Aban kit na, tunia la in sahpeh u, tute ahin, ka Pakai ahin, chule, abana hin sa ding ka nao Chongneo ahin, amaho jouse chunga jong hin, insung mi ho le apute ho jouse thakhel a, kipa thu kahin sei kit hin tin, abana kipa thu sei ding hi, atam atam hin ka jihdoh le, ka jihdoh ho sei louvin ka jihdoh lou lou ka sei chai kigot tan. Abana in sei kit leng tunia program a min chuong ho adeh a, hiche lai houbung a dinga, houbung upa ho, chule, houbung lamkai ho, program a kiminphah dungjuiya hung kalson nau. Chule, houbung mi in jong, in mai, hitabang hall kisa ho hihen lang, ahilou le, an hon lang hihen lang, sesim lang hijongle, chan kham khat a kithopi ji uvin, houbung ho, hiche lai houbung ho chunga jong insung mi thakhel in kipa thu kahin sei in, achaina langa dingin, tuni kin kigong hi, ahung vaikonte toh, atunia apute ho seh seh hi, ana kisuto uving katin hileng. Imacha keiho kikah hi hitabanga hi thuseina phat jong umlou ding, imacha jong umlou maithei ahin. Jongle sah le lhanga tunia kin ihung upiu, u le nao, nu le pa, pi le pu, ahilou le mun gamla tahtah kona nite, gangte, ahilou le pi le pu hung kalsong jong i um uvin. Tuni hin amin cheh in hin phah jou hih lang, hin phah jou hih jongleng, tunia hung kalsong ho jouse, abonchau chunga, insung mi thakhel a kipa thu kahin seina hichan chu hung hin tin, sei sei leng kasei khel um ding ahin, kei hin thu kaha sei sot na hile mi khat kakiphin doh teitei ahin. Hijeh chun, khat ahung lunghan masangin hichan chun hin ngai ing katin, seikhel, seival um hile, kingaidam u hitin, kasei nomna achaina pen a, tunia hung kalsong ho jousen abonchau chunga insung mi thakhel a kipa thu kahin seina hichan chu hitante, kakipah e. Chanu Chochong in, pahchoi la chu hin sahpi diuvin kahin kou ve. Amasapen in kani le kagang kin a Pathen vahchoi la sa thei a kaum jin Pathen kathangvah in. Chule deisah jal a phat man eihin pe kapa neo chunga jong kipa thu kasei in. Pathen vahchoina dingin deisahna ti la hin sang a. anga ching jo mi tampi aum. Ka themman nei lhonpi ding hile, kei sanga them jo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei un, ka khon na dim letsa. Nei ngailutna tui mang long, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah un. Na topsang te koiman sudim jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Nei ngailutna tui mang long, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah un. Na topsang te koiman sudim jou lou, na panpi te koiman dou jou ding lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Na panpi te koiman sudim jou lou, na topsang te koiman dou jou lou ding. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Pathen in phatthei boh peh tau. Tun Neneo phat kila dingin kan kou ve. Sah le lhanga hung kalsong ka pute ho, ka pite ho ahiuvin, chuteng le insung mi loi le gol ngailut cheng, anai a hin tin, chule agamla a hin tin, nite ho, ahung kikhom ho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiyin. Keiho hi kampam a um akihi jeh in, khatvei vei toh hung potdoh le mi jong ana kihai kit jin. Asah khel jong abai abai lam ji hin, ka kidoh thu jin, heno kati ding hem, heni kati ding hem, ipi kasah ding hem kati jin. Ipi ham kimimo lheh hen lang, phatseh a mi toh kiheto jing kihi hijongle, ngailutna hi kachang mama uvin keiho insung tunin avelin, ngailutna neichan te ho, adeh deh a tuni program a phat man tamtah hin ladoh a hung ho jouse chunga avelin kipa thu kahin seiyin. Keiho ucha hi adingdoh jousen kasei uvin katam uvin na. Eihe khalou na um maithei uvin. Keiho ucha ho hi tunia adeh deh a numei ho, chuteng le ka u sopi, adam lai cheng ho, aum lai cheng ho hi khatvei kahin dindoh sah nom in na, kanu in hin bol in atin. Chujeh chun ahelou lai ho jouse jong neihet na diuvin. Ka u Hahat in hin pan in katin, he o khatvei hung ding o, lim jong kilah nau jong hin tin na. Abana he Ngaihoi, he Tinnu hung hon in lang, hung uvin lang. Aban teng le he Thangmang. Achi langa, achung langa hung ding un lang. He Thangmang, aban teng le Lele, Chong, Chochong, Lelen, Mamang, Alhing. Hicheng hi kahiuvin, kakoudoh dan dungjui chun hung kigol uvin lang, kati le eihelou hovin, koi hi atahpen ham, koi hi abana ham ti chu ahin hethei na ding uvin. Hiche hi kahiuvin, Pathen lungsetna jal a, tunia hi ka in, ka sopite ho jouse chunga avel vel in kipa thu kaseiyin, boi lheh jongleu, naiya gamla umlou a bon uva, ahung sohkei uva hitobang kin a, eihung lhahpeh u hi thil bai ahipoi, hijongle ngailutna jal a hung sohkei u ahi ti chu kaga seidoh nom ahin, chulai a, hichea ding cheng hi, keiho hicheng hi kahiuve ti chu. Khatvei lim. One, two. One, two. Ana chi tabo. Hiche chu ka sopite ho kahin introduce na toh goma ahin. Kei toh Colin hi, Colin nong ahin seiyin kavangpha mama honin, kachung hon ahin Pathen hi akitah mama in. Neo a pat in eingailu hon ding le eina lungset hon ding aum tou jingin. Tuni hin pate akim tapon, insung mi ute ho ngai tampi aum tapon, igel a hile. Injo a hin sei masa hon, in sei bangin, lhaset jong aumin, lunghem jong aumin, kikim hen lang hile. Anopna jat chom be ding lungmon um ding ahin. Tunin adeh in insunga pate ho ka miss in. Ajeh chu kapa ahin, kapenna kapa aban le, kapenna kapa bang bang in angailu kapa Chongse ahin. Chuteng le katepu ahin, kapa. Pate ho hi khatcha, amahon khatchan kachate ni hi amu tapon. Kasei jin amani koma. Napute ho, napute se ho bang khatcha um tapon. Chijeh chun tuchunga iche diuva hi pi le pu tamtah um ding ahin, hijongle nangho pute te se ho bang khatcha um talou hi katin thusim kaseipeh jin. Igel a hile hinkho mantam dan hi adeh a keiho gampam a um ho ding hin kahe dehset uvin, ajeh chu tuchunga kahung potdoh u jong hi kum 4 jou a kahung potdoh u hin, thuboi a pat in kum seh le ticket kakah uvin kakigong uvin. Ahivang kahung doh jou ji tapouvin, thil boina jat jat, abang le chuti kamu pouvin, abang le chuti hi aboi dan hi keiho hi kali uva, joujam jong um hin kanga uva hi kapot cheh u le, ka chuti u chu akitoh lou le kahung pot thei lou ahin. School kai loi, college kai loi, office kai loi kahi jou chun aboi mama jengin. Tukum jong chu ticket kakah vang uva chu kihung doh thei dinga chu kakiginchat lou ahin. Ahinla Pathen lungset in thil ho chu ahung kigong gong in ahile. Phulou helou ti ti hitan tin, kahung jeng uva ahile. Hinkho tulai a seithei lou, aban teng le phat le nikho phat talou toh tia chu, phat mantam pa chu khat kahin advantage kahin lou ahin. Chijeh chun tuni in, inlang ihung lhun le, keiho dinga hi lungmon um a um ji hin. Weather jong anom in, neh le chah atui dehset in, sopi u le nao toh ikimuto a, ikihei chan a, ikampao, eima pao a mi toh kihou thei jong hi, anop dan hi ipi ham keiho hin kahe dehset uvin na, Kolgam a kium ahi jeh in, Kolgam a chu ihet u chu ahin, eimi chu itobang in katam e kiti jongle, kimudoh mong mong lou ahin, chijeh a chu eipao a, eimi toh kihou thei lou ahi jengin, chijeh chu hahsatna atam atam ji, inlang kahung doh le keiho hi nom kasa ji mama uvin, adeh deh a hitobang kisukhomna ho hi, Pathen phattheibohna jal, chule nangho jouse ngailut kachanna jal u ahi ti chu, avel a kahin seidoh ahin, tunia kachate kanaote ho jong ahung uvin, chapang hon jong boi lheh jongle phat ahin la tauvin, chule insung mi sopi le nao ho jouse chunga avel in kipa thu kahin seiyin. Chuteng le achom bele in kipa thu gasei leng, ka u teni hi, aboi aboi hon hin na, ka u hi school a headmaster ahin. Aboi dan hi exam nai hitan, ima jouse question paper jouse aboipi in ahivangin, keiho eiboipi kit nalai uvin kagel a hile kapahcha mama hon in. Amani hin chule, amani tu le be ho jong hi kisem hon in eiti hon in. Keini chu ka um hon lou jeh chun tu le be cha jong kanei hon lou. Ajeh chu kasem hon le kadalhah kit hon ding hin na. Khulanga Kolgam a chu kin jong kinei lou, inei, amahon itu ibe chun hilanga kin nei jongle eihung kilha thei kit lou ding. Chijeh chun tu le be cha jong kanei hon pon. Tunia ihung kithopi hon ho jouse hi ka u teni jal ahi jeh chun amani chunga avel in kipa thu kahin seiyin. Ngailutna kachanna hon kasei bangin, ipi ham, aloupi mama jengin, en kidit ding hile kidit, ihinkho adit jou ding hipon. Ahinla tunia Pathen phattheibohna jal a, sopi u le nao hijat pi le pu, ni le gang, u le nao in phat lolhing tah le nom tah neimanpi jeh uvin nangho jouse chunga avel in kipa thu kaseiyin. Hiche chu ken manmol tah kahin seina hin tin, seikhel seivah um le kingaidam ute, kipah e. Kikhenna le ankong taona Upa Sangau. Hepina dim ka Pathen u, tuni Pasat Kholian insung mite hon, tunu, tupa, tuni huna maicham sempi kit thei dinga Lalpa nangman program te ho hun bul a pat in ka mang loi pui tu hin chai thei ka um tak jikin la kiang kipa thu ka gen e. I hun sunga ka gen khel, ka sukhel jouse u nangman ngaidam a, adik um sun te, nangma doigol ka chonna te um hi chun nangman malei sompi din na panpi na ka don e. In neitu te hon, neh le chah ne hung gong gal te u sem jo in a um ta. Hite ho jouse le netu te jousen, Lalpa, taksa lam malsomna, thagau lam tenga malsomna ka don nau hi a. Hiti chun, pi le pu kikal a te kilungsetna, kihepina pun jok ding theina dingin, Tuni hun a ka nek ding teu an te ho hi atheng lou te sutheng tho pi, malei sompi din na panpina ka don ahi. Bangkim jouse nangma lungpina hitahen, Lalpau Jesu min ka don ahi. Ka chih man nei lhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Ka thep man nei lhonpi ding hile, kei sanga themjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei nun ka khon na dim letsa. Ka phat man nei lhonpi ding hile, kei sanga phajo mi tampi aum. Ka hao man nei lhonpi ding hile, kei sanga haojo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei nun ka khon na dim letsa. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah un. Na topsangte koiman sunem jou lou, na panpite koiman dou jou deh lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Ka chih man nei lhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Ka thep man nei lhonpi ding hile, kei sanga themjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Ka luthao nei nun ka khon na dim letsa. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah un. Na topsangte koiman sunem jou lou, na panpite koiman dou jou deh lou, na ngailut chate deisahna nei chan ui. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah un. panpite koiman dou jou deh lou. Nang ngailut chate deisahna nei chan ui. Pakai nei vang bohna hung ko, jing ni nau mang chan asot tai. Tuni le dan hi khu jong le, nangin nei umpi kahe tai. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Tahsa dammo a thi ding sa, lhagao dammo a thi ding sa. O Pakai Jehovah Rapha, na min theng chu kathangvah e. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Sumsum mi cheng lunggito in, nangma vahchoi la kasau ve. Nei mandohna chan uva nei man diuvin kahung kipeuve. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. Leiset houna, hetna lalna, nopsahna ho jouse sangin, Jesu kanei kei dingin, tonsot kipana chamkim pen. Kahe chen tai nei ngailutna, kamu chen e nei khotona. Christian insung nom kachang tai, nei vang bohna ho jal in, O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai nang kathangvah e. Hallelujah, oh hallelujah. O Pakai, kachunga thil hung lhung ji ho hi kahethem ji poi, nangma thilgon hethem louvin nachunga kana lunghang ji. kei a dia aphajo kana he ji poi. O Pakai nei hil in, thil ka hethem na ding, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa, hethem louvin Pakai lhahsam nan ka nei lou. Pakai nangin na man u ho na malngim jing, ahaga cheh jing theina dingin, doh thei ding le lamkai thei ahina dingin, nangin na lhacha ding na hin khoukhah jin. O Pakai nei hil in, thil ka hethem na ding, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa, hethem louvin Pakai lhahsam nan ka nei loi. Pakai nangin nu le pa pha nei peh jeh in, lamdih lam eina komu lhonin, tahsa lam le lhagao lam pi dih phapen, Pakai na chunga ka lung alhai tange. O Pakai nei hil in, thil ka hethem na ding, mihem thilgon nang gon abang ji poi. Ka chunga thil hung lhung ding na koisa, hethem louvin Pakai lhahsam nan ka nei loi. Ngailut ham. dinga.